Min diɛn ɛ la ni cɛ rɔ. Ɛ ɣöö ŋu dee kɔn lɔc kɛ lɔ cɛ ruac. So min diɛn ɛ la ni cɛ rɔ. Ɛ ɣöö ŋu dee kɔn lɔc cɛ wä cɛ ruac. So puɔ̱ny kɔn ni ji̱ ka̱cni ɛ kä cɔl kɔn a nath ni thäni. Jäl kɔn duɔ̱m ni ciaŋ mi ci ji̱ kä lo̱k kɔn i̱ ti la̱t. Cɛ kuk la ti tɛr. Cuɛ jɛ weny ŋa̱r i̱ tëë kä ŋuak diaal mi cam gɔɔy jɛn i̱ tur. Ɛ kɛ ɣöö cɛn ɛmɛn i̱ ko̱r ci nyir kɔn thu. I̱ cɛn nɔth. Cuɛ jɛ weny ŋa̱r i̱ tëë kä riey diaal. Ɛ mi da̱k ɛ diet kɛn ɛ muɔ̱ny muɔ̱ny. Ɛ thilɛ guɔ̱m mi ca ca̱ŋ wɛn i̱ diɛn. Tɔ̱thin kä luth kɔn i̱ jo̱o̱th ci rɔlɛ kä lön ɛ biɛl thukä. Mi ruany ni ram kɛl kɔn kä ŋuɔ̱n ɛ mi cɔl ni ɣɔn ɛ nɛy tin bum ni kɛn. Ɛ cɛ ŋuaŋ ɛ ca cɛndɛn. Kɛ ɣöö ci buɔ̱m wec kɔn thuk. Min diɛn ɛ la ni cɛ rɔ. Ɛ ɣöö ŋu dee ni luɔc cɛ wä cɛ ruac. So min diɛn ɛ la ni cɛ rɔ dan. Ɛ ɣöö ŋu dee liamɛ kuth wä. Kun nuaar puɔ̱ny kɔn ji̱ ka̱cni ɛ kɛ cɔl kɔn a nath ni thäni. Jäl kɔn duɔ̱m ni ciaŋ mi ci ji̱ kä lo̱k kɔn i̱ ti la̱t. Cɛ kuk la ti tɛr. Cuɛ jɛ weny ŋa̱r i̱ tëë kä ŋuak diaal mi cam gɔɔy jɛn i̱ tur. Ɛ kɛ ɣöö cɛn ɛmɛn i̱ ko̱r ci nyir kɔn thu. Ci cɛn luɔth. Cuɛ jɛ weny ŋa̱r i̱ tëë kä ruëëc diaal. Ɛ mi da̱k ɛ diet kɛn ɛ muɔ̱ny muɔ̱ny. Ɛ thilɛ guɔ̱m mi ca cua̱ŋ wɛt ɛ tin. Tɔ̱thin kä luth kɔn i̱ jo̱o̱th ci rɔlɛ kä lön ɛ biɛl thukä. Mi ruany ni ram kɛl kɔn kä ŋuɔ̱n ɛ mi cɔal ni wan nɛy tin bum ni kɛn. Ɛ cɛ ŋuaŋ ɛ ca cɛndɛn. Kɛ ɣöö ci buɔ̱m wec kɔn thuk. Yeah. A kɛ den nhök in tiam jɛ. Yɛn dee kulɛ luäŋädiɛn mi nɛnɛ ni cop kä mi jek, mi nɛnɛ ni liɛŋ kä mi jek, mi nɛnɛ ni lat kä mi jek. Wow, ci ŋuam, ci lia̱a̱, cam mi̱eth. Ɛ cɛ lɛ kɔn ni kari. Ɛ kɛ ŋuɔ̱n ɛmɛ nɛn ni pi̱eth kään ni ti cɛn ɛ puur in go̱r. Kɛ nhɔk kɔn ni run kɛ län ɛ ben ji̱ caŋ ɛ walɛ piny. Ɔmɛ den ɛ lan ni jɛ rɔ. Ɛ ɣöö nhiam mɛ duŋɛni mi thul ya kɛ thilɛ ɣöö nuäär mi den ɛ lan ni jɛ rɔ. Ɛ ɣöö kɔn mi cäŋ guɛlnɛ mi gɔɔydan ben ni kä kɔn mi den ɛ lan ni jɛ rɔɔdan. Ɛ ɣöö ŋuɔ̱t dee liaamɛ ku thuɔ̱ɔ̱. Wun nuäär. Puɔ̱ny kɔn ji̱ ka̱cni kä cɔl kɔn a nath ni thäni. Jäl kɔn duɔ̱m ni ciaŋ mi ci jiäk kä luk kɔn i̱ ti lät ciɛ kuk la ci tɛk. Cuɛ jɛ winy nuäär i̱ tëë kä ŋɔak diaal mi cam go̱o̱r jɛn i̱ tur. Ɛ kɛ ɣöö canɛ mɛn i̱ kɔr ci nyir kɔn thu ci cieŋ duɔth. Cuɛ jɛ winy nuäär i̱ tëë kɛ ruëëc diaal. Ɛ mi da̱k ɛ diet kɛn muɔ̱ny muɔ̱ny. Ɛ thilɛ gua̱m mi ca cɔ̱ŋ wɛt ɛ diɛn. Tɔ̱ thi̱n kä luth kɔn i̱ jo̱o̱c rɔlɛ kä län ɛ biɛl thukɛ. Mi ruany ni ram kɛl kɔn kä ŋuɔ̱t ni mi cɔal ni wani nɛy tin bum ni kɛn. Ɛ cɛ ŋuaŋ ɛ ca ciɛndan. Kɛ ɣöö ci buɔ̱m wec kɔn thuk. Lɛn buɔ̱m nhök kä lɔn. My beautiful land, Gambela. My beautiful people. I'm into you more than anything. What me say? Beautiful land, Gambela. Gambela, Gambela, my beautiful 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 Gambela. Well, I say, my beautiful Gambela. When I wakes up at morning, I used to go to swim in Paro River, full of mangoes and trees alongside of the river. Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 We are five tribes, but no one know that we are five Tripoli. So this is big love, we chose to one another. So let's keep the loving that way forever and ever. Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 Langsa Production Zero. Gambela is land of so much thing. I'm into you more than anything. The land full of natural resources. Gambela is land of so much thing. I'm into you more than anything. The land full of natural resources like benzene and water, gold mine and wildlife. Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 We are five in tribe, but one in spirit. Let's keep the love in our beautiful land, Gambela. What is that? Tutla Music, Zayla Production Zero. Yeah. Malɛ, malɛ, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ cäŋdɛr, malɛ kɛ bak cäŋ, malɛ kɛ wɛdɛr. Ɛn a tam ti thin ɔ, ɛn Gai Bul kä Nas News Network. Ci kɔn duny jɔk ɛn thiani kiɛ run wani kä ji̱ kiɛ wɛdɛr, ban ruac kɛ massacre ca nɛ kɔn nɛ kɛ Gambela. Nuɛr kɔn ca nɛ kɛ dup di go̱o̱l. Kä Gambela ca nɛ kɛ puɔ̱ny Gambela kɛ thɛmɛ Gambela City. Ca kɔn nɛ guɔth ni kä Panyuak, la guɔth ni ŋuan ŋäc kɔn kɛ cɛn ti lɔŋ ni kɛ kuën. Ca nɛ wan thɔa, yɛn the same coordination nɛ kɛ Nuɛri, la for no reason. So kɔn region mɛ, kɔn generation mɛ, liw ni kɔn, generation mi cɛ ben, bɛ riɛk bikɛ yɛ jek. You are responsible kɛ riɛk ci yɛ jek. Gua̱n ni kɔn, gua̱ndɔɔŋ ni kɔn, mandɔɔŋ ni kɔn, gua̱ndɔɔŋ ni kɔn, mandɔɔŋ ni kɔn. Nɛ iti ti thin ni kɛ long time, kɛn kɔn kɛ jek. Thilɛ picture ku thilɛ ca na thur at that time, kɛ ni dak dak. Cikɛ, I think, la ŋäc kɔn in the same situation ti kɔn thin ci kɛn face ni wal. Generation kɛ ta̱a̱ di ɛn tekɛ kɛ. Ŋäc kɔn kɛ ruac ti la liɛŋ kɛ ti la lat kɛ nɛy di tɔŋ kulɛ ti ruac ni. Mi ci duɔ tuɔɔk kɛ society, yɛn nɛy di tɔni, you are responsible kɛ mi ni tuɔɔk kɛ yɛ. Mi dan kɛ 20th century, 19th century, 18th century, 17, 16, wä nhiam. Kɛn those century wä nhiam, a tuɔɔk kɛ 19th century, kiɛ 20th century wä jɔk. Alo, tekɛ issue ni kiɛn, cieŋ na kɛ state of nature, ti thok duëël kɛ ta̱a̱dɛ. Ni ruac yɛn thok kɛl, then bia nyin kun lat kɛ thokdun. Mi tëëkɛ do̱r mi bi yiëth kɛ yɛ kiɛ ciɛ kap ko̱r ci nɛ diaal ti kɔn ŋot kɔn ti ŋot nak kɔn tini kɔn yiëth kɔn kɛ long time. Lat jɛ kɛ wɛl a lɛl jɛ because there is no government. Lɛ li̱th kɛn kui̱ kul lɛ yɛn cuat kɛ yɔ ti yɛn kɛ responsibility ku biaru gaŋ, you are responsible kɛ anything mi dee tuɔɔk di lɛ ri yɛn i̱ tɔ. During it dan ɛ thil mi cɔal government cuŋ na la wä bia cuɔ̱ŋ ɛ tribal community dun. We mean your own government. Mi tëëkɛ do̱r mi ci ben bi ya tɛk kä dhɔrun. Cɛ jany ni cieŋ ŋak. And then bia ko̱r mɔ bia mi cɛ lot bia ko̱r bia jɛ tɛr. A jɛn wee cieŋ naath. Thil li̱th ti nyi ŋuan ti ci kɔn jek tin ti lat kɛ. Ku la kɔn cua cieŋ kɛ ti kɔn ti mɔth muɔth. The so-called government in ca jek wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, a system of massacre kä tha̱a̱ŋ nath. Kä thok duëël mi kärɔ̱ rialikä. A massacre system mi cɔal government. By a neck in the name of government kɛ fɛl cia jɛ ŋäc thok ni. Tɔ̱tɔ̱ kɔn diaal ci kɔn diaal kɛ witness ni kä South Sudan cal ti kɔn ka Nuɛri. Ca refugee loŋ kɛ Gambela, Ethiopia, ɛn nɛy ti tɔt ci dee yiëth kɛ kɔn. Mi lar kɔn jɛ wur ni na ku yiëth ku government ku min cuɔ̱ŋ na ku ni kɔn nɛ ka. This is again the only way ku bikɛ liɛŋ kɛ ko̱r cikɛ bi liɛŋ kɛ ruac. Mi la na dhɔ guiny kɛ ku bi na yiëth. I think there should talk ni kɛ long time. But the meaningful, I mean, the useless system cɔal government wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nonsense. And then bɛ tek nɛn in ŋuan bɛ lɔ. Kä mi la jiäk ni wal ni ciaŋ mi tiɛn kɛ gaat ti tekɛ system ɛmɔ. Kä nak kɛ gaat, kä nak kɛ ji̱ dhɔaarun kä thil mi lar yɛn nɛ. Jɛn la go̱r kɛ wun nɛ dil ŋuɛn ni kɛ kiɛn dil lɛt dil ni tɔn ku mi lɛt ni rɔɔdu kä ci kɛr ni kɛ kiɛn. And then what are you doing there? So you have to quit, go somewhere. Ci di cieŋ thin. You have to leave. Ɛn thiani topic mɛ ŋuan ji̱ dee dɔ̱ŋ ci ba kɛl kɛ ti ŋuan, but bikɛ concern Gambela. Mɛn bɛ lat kɛ nhiam, kui̱ kä wee ca na massacre, ca Nuer community ca massacre kä Gambela. And then bɛ dhil te ba jɔny yɔ, Nyakur Madiŋ kɛ wu, ɛn part two bɛ na ruac kɛ warɛga mi ca gɔr. Ŋäc kɔn a tëëkɛ Gambela development event mɛ lat kɛ kä state of Minnesota kä city of Mankato kɛ yɛn weekend bɛ. And then ca moc kɛ ruanyni again the same group ti nak na. Ala wu cɔl kɛn ala wu kɛn ni mi ŋäc kɛnɛ mi ca liɛŋ dɔ go̱r, ala wu kac bä ciɛ thuɔk. And then bi Nyakur yɛ bɛ more detail bɛ wä lat di yɔ kui̱dɛ ku, Ɛn event mɔ thimɛ dee ŋak ku is all about mɛ ŋa̱c kɛ kä Ethiopia lat jɛ kä kilil diaal. Gambela kilil lat kɛ jɛ. Amara kilil ti kɛ lani wal, Oromia kilil, you know, Tigray kilil. A wä kä Afar kilil, mɛn Somali kilil. All the kilil kä Ethiopia lat jɛ. So a diaspora project ma lat kɛ ɛ gaat Ethiopia tin cieŋ wi̱i̱ ni gööl. Mi ti raan kɛ ɣöö lo̱k jɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ kuɛ succeed kɛ ɣöö mi lät duŋdu cɛ succeed bu nyi dueer diɛn kɛ ɣöö kuɛ succeed. Very impossible kɛ ɣöö daan destroy. So bi nyɛ kur ben yɔ bɛ more detail bɛ add about warɛga ca gɔ̱a̱r kä media kɛnɛ in dɔ̱ŋ ca gɛn the program lat kɛ ɛn kɛ ɣöö mɛ non political, just a project mi luɔk ni wec kɛ ɣöö bɛ wec luɔk duk ti gööl kɛ ɣöö kɛn gaat Ethiopia den te kä West. And then gaat kilil kä ra duɔl gua̱a̱th kɛl kɛ ɣöö nɛ bikɛ dhɔr in nuŋ development. Ci mi lat jɛ nɛ kɛ kiɛn kä kilili kiɛn. So that's all about that program. So bi nyɛ kur ben yɔ bɛ more detail bɛ wä lat kɛ warɛga mi ca gɔ̱a̱r raar kɛ lɔk tëë ni kuɔ condemn kä kɛ ji̱ Gambela. Just a nonsense anyway. Bi nyɛ kur bɛ jɔny yɔ then bɛ more detail bɛ add and then topic in nhiam mɛ nhiam. Jɛn massacre ca kɔn nɛ kä Gambela. Pre-plan ca coordinate ca na nɛ kä wä thɔ jɛn the same people in na kä na kä Gambel. Ci na yieth Gambel, ci na yieth Wanthua, ca na attack kä Yiteŋ, ca na attack kä piny, kä ŋa̱t, kä Panyuak, kä Fuldɛŋ. The same coordination, ca coordinate ɛ kɛn in nak kɔn. I will be, bä detail bä lat right now. Kɛ cap lan ruac baŋ kɛ ba. Ala wä Anyuak community kɛ no̱o̱n kä kɔn cieŋ kɔn kɛ kɛɛl kɛ run diaal ci kɔn nyiee kɛn kuɛn kɛn kuɛn kɛ nyiee kɔn mi go̱o̱ri kɛ. Ku la nyal nhɔk bi kuɛn ɛn community ku love is love. Thilɛ yɛŋ nyieth na bi dhil kuɛn kui̱c mi ci kɔn wɛrɛ kɔn nyieny kɛ ro ɛn thok duel wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la nyieny. Bɛ ŋot bia kuɛn bu kuɛn kɛ nɛy ti kɛ näk raan. A jɛn la kɔn a ŋäc kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. So ci kɔn bi lɛt kɛɛl guic kɔn kɛ ji̱ cieŋ kɔn kɛɛl. But kɛn understand ku kɛn ti kɛ culture in mɛ cuŋ kɛ cuɔ̱ŋdiɛn mi ji̱ na thiek bikɛ tiɛ jɔk, mi ji̱ na thiek bikɛ tiɛ jɔk, bikɛ tiɛ jɔk, bikɛ tiɛ jɔk. Jɛn the reason why ci kɛn dhol ŋuan kɛn lose ku kɛ human guic kɔn la human being, but ti kɛ guic la kɛn ci kɛ human being. Ci nɛy radiɛn go̱r dhɔŋ ni ro̱o̱da ni mɛ lɛnda, we don't need you mɛ dhɔra tiɛ ri jɔk. So a jɛn ciaŋ cieŋ kɔ kɛ run diaal, kɛ run diaal, kɛ run diaal. Mi tɔt ko̱r ba na nɛk kɛn ba na luc. Ku ji̱ la duŋ ji̱ la culture in luc kɛ naath. And then kɔn ci kɔn na luc. La kɔn duɔrɛ Muslim mɛ nhiam bi kɔn a pɛl bi kɔn rɛw dɛ pɛl diɔ̱ɔ̱diɛn kɛn ŋuandiɛn ca la pɛl. Bi na cu kac lɔr kɛ banɛ yieth kɛ ram ci kɔn nɛk ku ci kɔn go̱o̱r bi kɔn ran nɛk. Ba kɔn luc ci kɔn luc kui̱ kɔn luc luc cɛ gɔaa ŋu luc raan. Mi go̱o̱r bi yieth ni tɔ then kap la ri banɛ yieth ko kɔn nuɛr mi yieth kɔn rɔdan bɔ. A wä cieŋ banɛ yieth ru thaar ki banɛ yieth muɔl ki banɛ yieth ru dial run kɛ ca na par kɛ. Ku bia lɔcdun woc bia dhɔlun woc. And then mi cia cie ŋak ku joc cia ku joc and then bia rɔ cu rit ku cia kɔ puɔt bi kɛn cu ŋac ba cia kɔ puɔt. So jɛn kuran kɔn wɛri ku kɔn nɛy ti tekɛ tɛr kɛ ko̱r mi tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ca ko̱r mi tekɛ duer ca tɛr. Ca na luc dee jek ku ba raan nɛk mi guic kɛ dɔ̱ŋ biɛm gɛ la na ra biim. So ni mɔ ɛ normal kä kɔn ci tay cɛ yi ta bɛr. Ɛn tammɛ kä Gambela. Ci jueyda Anyuak thilɛ jueyda diɛn. Insecurity kä Gambela kɛ Anyuak community. Ɛ cäŋ cikɛ Anyuak diaal ŋäc kɔn cikɛ nɛy diaal la wä kui̱ kɛɛl ɔ bikɛ mi jiäk la but mi lät majority ɣöö nɛ la kɛ mi jiäk kɛ nyuɔɔn kä cakɛ luäk kɛ nɛy ni kula elder ŋa̱c kɛ mi jiäk. They just keep silent and then by a bab ku nhɔk yɛn ku mi bit di kä ji̱ ram mi di̱i̱t kä thim lat yɛn la kɛ ti jiäk ŋuɛ̈nikun nhɔk yɛn. So by a bab ku min dun take a terrorist action. Min ci tuɔɔk kä Gambel. A massacre. Ku Wanthua nɛ nak naath ka Anyuakni cikɛ Murleni. Ku nak ni mɛn kä thil gat ti ca fɛy kä thil ɣɔk ti ca naŋ nak ni mɛn ti luaak Kuɔth ti dɔŋ ti ca gaatkiɛn. Nɛk rɔm kɛn gaat gaankiɛn. Tëë ca bany piny tëë ca massacre kä Juba. And then ci Anyuakni kɛ massacre luaak Kuɔth. Cäŋ ni Nuääri mi wukɛ ko̱o̱r ca na jek luaak Kuɔth. I don't think they luaak Kuɔth ɛ wa. How they manage? Ɛ mi ci dɔw raan, dɔw mac raan jiäk. Dɔ̱ mac mi ci raan jek yiëth dee jɛ ɛ ɣöö ba bi na luaak Kuɔth ni pal na thi̱n Nuääri kɛ mɛn thuni wa kɛ nɛk. Thɛrɛm dee cɛ bi Anyuak kɛn Murle ko jɛn their culture, their attitude tëëkɛ bi lɛ line. Ci dee luɔ̱ŋ kɛ ruac kɛ jiök kɛ pal ni mɛ. Ci dee luɔ̱ŋ kɛ ruac mi la ka luɔ̱ŋ bikɛ tuɔ̱ŋ dɔ̱ mac, bikɛ kap ko̱r, bi dhɔriɛn waŋ, bikɛ riaw dɔɔr, bi ciɛn ka̱n nyinkin diaal bikɛ naŋ. A jɛn the only way la liŋ ram group of terrorists. Thilɛ dɔ̱diɛn mi go̱o̱rɛ dɔ̱diɛn, thilɛ tuulɛ diɛn go̱o̱rɛ ni ko̱r. A jɛn the only language a liŋ a terrorist community. Koni di luɔc kɛ naath kɛ terrorist. Ni nyuɔr kɛ naath kɛ terrorist. Ni di bi na näk yi kɛn duɔ jay kɛ terrorist. Ni näk mɛn kɛ terrorist. Ni näk gaat kɛ terrorist. Thil wec diɛn di jek thin. Thil wec diɛn, thil wec diɛn di naŋ thin. So min ca lɛ kä Gambel jiɛk. Yɛn Anyuak ni ŋäc yɛn thok Nuɛɛri liŋ yɛn ci mɛ. Kac kä cia mi jiɛk cia jɛ lat bi diɛn kɛ jɛ kɛ yɛn yɛ fɛl. Bɛ yɛ kɛp. Min ci tuɔɔk Gambel, personally, I don't like it. Kua bɛl community dun 100%, community dun kua bɛl 100%, ku thilɛ Anyuak single person, whether kɛ ji̱ luaak Kuɔth kɛ elder, ti ruac kɛ media ko bi kɛn condemn ni mɛ mi jiɛk ko ci na lɛ. That's your culture. Li yɛn mi jiɛk ko kum kɛɛl cäŋ bɛ yɛ moc kɛ riɛk rɔm yɛn jɛ ko jɛn tëëk bɛ lɛ line. Gambɛla ɛ wecdan kɔn diaal kɛɛl, ci wec Nuɛɛr kä ci wecdun. Ɛ wecdan, ɛ wec cayni. Kɛ do̱o̱ da̱ŋ diɔ̱k kiɛ da̱ŋ dhiec, do̱o̱ da̱ŋ dhiec thi̱n ɛ wecdiɛn, ɛ wecdan kɔn diaal. Ram bi laarɛ Gambɛl mɛ ci wec Nuɛɛri. Kui̱ ni ŋɔak. Ram cɔl Nuɛɛri refugee kä Gambɛl al Nuɛɛri, wä tëë Nuɛɛri Ethiopia kä Nuɛɛri South Sudan. Nuɛɛri South Sudan dee kä cɔl refugee ko kä kak refugee camp. Ram cɔl Nuɛɛri Ethiopia ti thil deni refugee, ram kui̱ ŋɔak, ram terrorist. Mi rak ni background bi naan ni, bi yɛn ni. Lɛn dan ci ni thin ci lɛn dun. Kɛ jol kɛ nɛy tin jol tin tuɔɔk lɛn ci dhorun. Dee lar jɛ ni cɛ ni thin kɛn wec jaŋ. Ci yɛn ti thin. Kɔn luk kɔn ni naal kɛɛl. Bi kɔn kui̱c mi ji̱k lɛn tëëkɛ ji̱kɛ. Ku jaŋ ni jɛ kɛ ni kɛ lɛn na jɔk kiɛ lɛn kɛ lɛ wä te wec jaŋ thin wal. Aŋäc yɛn history, but yɛn dee lat ku ci yɛn thuɔk lɔr. Ŋot kɔn Nuɛɛri a kop ŋot kua honor kɛ ciötdun kɛ dhɔrun, but ci nɛ lɛl a ciɛn a ci nɛ kan. Dho diaal ciötkun kan kä woc ku ɛ nɛy lɛn a honor kɛ ni mɛ ca cɔl jɛ ca woc. Ci nɛ kan ca woc bɛ dee thin. A mɛn nɛy la Nuɛɛri la juɔ̱ɔ̱r ti bɛr. Ba ciöt kɛn bi kɛn ki bi muɔt Wujulu. They have to keep their name. Kä kɛ Nuɛɛri. That's why kɛ kɔn i̱ ti naath. Kɔn kɛ kɔn i̱ ti naath. Ni diaal kɛ naath. Mi ci nɛy mi kɛ kɔn i̱ ti naath. Leny nɛy naath kɛ humanity. Cäŋ ram ci nɛy lɛ kä mi jiɛɛk kä cɛ ben ca bä moc kɛ riɛk. Cäŋ nɛy ko̱r kap la nɛy go̱r wuni ci nɛy mɛn go̱r. Mi ca lar ci Nuɛɛri na näk, näk nɛy na ko̱r ca na näk baŋ, ɛn ci nɛy na fɛrɛ kɛ kap nɛy ko̱r cäŋ dä. Ku ba kulɛ nyuɔth yɛ puɔt nɛy yɛ. Ba nyuɔth yɛ puɔt nɛy yɛ. Wun nɛy ko̱r ku banɛ yiëth bi na rɔ näk ko̱r ti mi ca lo̱k. Mi ca nɛy joc ca nɛy puɔt. Mi ci nɛy yɛ joc ca yɛ puɔt. That's why ba ko̱r kap kɛ cäŋ däär. Ko̱r a ca kap kɛ wäär ci nɛy na luc. Kɛ kɔn ji̱ thuɔ̱ɔ̱ŋni cual nɛy nɛy ti naath kɛ kɔn real human. That's why mi ci Nuɛɛri la ram raan kɔn real human. Ram real human bɛ ko̱r tɛt kɛ cäŋ däär. Ko̱r bɛ tɛr kɛ cäŋ däär. Bɛ ram a yiëth kɛ bɛ jiök wa ko̱r. Bɛ yiëth kɛ ji̱ rɛl ɔ dukä. Ko̱r mecku kɛnɛ dɛɛku. Cɔl nɛ kun ko̱r ca yɛ bi tiam kɛ ko̱r. We have to prepare. That is our way of fighting war. Yaŋ ni ko̱r a ko̱r kɔn Nuɛɛri, ko̱r a kɔ mi yiëth nɛ kärɔ. That's what we do. Ca cieŋ a pɛr kɛ. Bia kɔk dee bia la bi lim kɛ dee kä nɛy kä bia dee bi kan kä nɛy tin bi tin wat bia mɛ kui̱ mɛ kiɛn bi naŋ. This is how we do war. Kɛ kɔn real human being kiɛn ɛ high kɛ anything. Yɛn ci yɛn cancer kä Gambel generation to generation. Mi ŋäc yɛn ɛ Gambel ŋuan ɛ Nuɛr thi̱n. Tiam kɛ yɛ ɛ Nuɛr Ethiopia kɛ ŋuan. Mi ɛ ko̱r kɛ gui̱ny kɛ naath na yieth. Di puɔ̱n ni yɛn cia mac dee yɔn. Kä bia ben bia na bi luc. Kä cia ko̱r cia bi luɔ̱ŋ. Ci ko̱run luc kɛ luc yɛn na. Ɛn mɛmɛ lat jɛ nɛ. Mɛkalakia cɛ involve cɛ duɔl kɛ Nuɛri more than 5 hour kä Makɔt luɔcɛ jɔk. Cɛ gɔaa ben kum bɛ lat bɛ lat. Mɛkalakia cɛ wä kɛ käth gaat Nuɛri lɛ kä Kilil cikɛ na wä ŋak kɛ ci Nuɛri cɛ ben Nuɛri Ethiopia cikɛ ben kä wi̱i̱ni. Ko ca Nuɛri ca gaat dämani ki gaat kiɛn cakɛ massacre kä Gambel cakɛ bɛ näk. Cakɛ näk kä Makɔt cakɛ näk wi̱i̱ni diaal cakɛ näk thi̱n ko cia ya näk näk wan thɔa. Kui̱c mi kɛl cia kɛr cia Nuɛri cakɛ näk. Ɛ massacre. What do you expect mi cia Nuɛri attack? Wuni kɛ cäŋ dä, that's why cɛ ben ni wiee Nuɛri kä Ethiopia, Nuɛri Ethiopia cikɛ ben. Nuɛri Gambel kɛ ro̱diɛn. Not ni thil Nuɛri South Sudan ni border cross thil cakɛ go̱r ji̱ Gambel. Ku luɔ̱ŋ ni ko̱r ji̱ Gambel. Gambel luɔ̱ŋ ni ko̱r. So yɛn Mɛkalakia cɛ ben kä Makɔt cɛ na jiök luɔcɛ jɔk jiɛkɛ. Bakɛ rialikä kɛ gaat Nuɛri tekɛ Kilil cikɛ jiɛɛn. Jiök kɛn gaat dämanikiɛn ɛ cuɔ jagua. Cɛn jagua bi na yiëë luɔc jɔk ti na kɛ than diɔk kiɛ 4 hour. Cɛ ben duɔl na gööl ti na liŋ ko ŋuan cɛ thiaŋ kɛ liw. Wa godi ku ni mɛ ba take a solution. Duŋ bɛr cɛ na ŋɔŋ. Duŋ dun cɛ na ŋɔŋ ku yɛn kɛ yɛn terrorist. Bɛ lat clear. Kɛ yɛn terrorist. That's your definition. Lo̱k wi̱c jɛ kä nhɔk yɛ mi go̱o̱ri ji̱. Kɛ yɛn terrorist ŋäc yɛn lɔcdun. But cia di admit. Ram mi terrorist ca tam with kɛ jɛ bi na ruac kɛ round table. Go̱o̱r ni bi na yieth kɛ jɛ bi na rɔ näk kɛ jɛ. A yɛn the only solution ni ko̱r ca kap. A duŋ ti tha̱a̱ŋ na wi̱c. Dee jiön ji̱ Mɛkalakia tha̱a̱ŋ na di mi wi̱i̱ ni ŋa ba yieth mi ni yieth kɛ ji̱. We don't care. Jɛn kɛɛl ca kulɛ kui̱c ca pan dee larɛ kɛ ji̱ Mɛkalakia. Okay. Mëë cikɛ nɛy näk cia ŋu lɛl kɛ kui̱diɛn. Nothing. Kɔn wän kora ci nɛy a kap kɛ wäär lat bär. Ci nɛy na attack indirectly. Mi cia nɛy näk kɛ nɛy di ŋäc nɛy kɛ then bak rɔ prepare kɛ cäŋ dee ci nɛy wä wäär. Ji̱ Mɛkalakia kuäär in dee jiök i̱ ɛ Doctor Abiy jiök yɛ mɛ wä nɛy ŋak nɛy. Kiɛ lar ji̱n. Ɣöö ca nɛy massacre a nyɔŋ ŋäc yɛn kiɛ kui̱ yɛn. Dee jiök ni kɛ a duŋ ta̱a̱ thi̱n. Dee wä ban yieth thil mi lat kɔn ban yieth right now we gonna kill ourselves. Thil mi lat ni mi wi̱i̱ ni ŋak wi̱i̱ min cia nyɔŋ cia support kɔn ci ni go̱o̱r ni Mɛkalakia go̱o̱r ni ni a nyuak. Cikɛ nɛɛk näk piny. Ci ni go̱o̱r i̱ mi wi̱i̱ ni ŋak ba yieth i̱. Jɛn the same thing yala mɛn ca nak kɔn yieth mɛn an. Kä wa̱a̱. Same Makɔt area ina nyieny thin ca mi kɛn ŋak na ya mi kɛn tem lät kɛn ina yieth kɛ kiɛn a ŋa̱c kɛn ji̱ diaal dik. Ŋäc kɛn wi̱c Nuääri. But kan la tekɛ young people wun nɛ jiök ni kuääri ɛn mi wi̱i̱ yɛn ɛ ŋa ba nɛ yiëëri. Ci nɛ go̱o̱ri yɛ go̱o̱r nɛ ni Anyuak. Mi gaŋ yɛn Anyuak, Anyuak ni kɛ terrorist kɛ yɛn terrorist yɛ Anyuak ni. Mɛkɛlɛkia cɛ fail, yɛn dee kɛ jiök cia fail kɔ bia na protect. Cia fail bi ji̱ South Sudan ba na bɛ näk kä Gambɛl thim lɛl Mɛkɛlɛkia thim lɛl yɛn. Where are you at the time? Nɛ tëë nɛ kɛ ji̱ Ethiopia ci nɛ kɛ nɛ kiɛn, then therefore ku Mɛkɛlɛkia thil government. Bakɛ yiëth kɛ ku thil government ku yɛn ci yɛn government. Mɛkɛlɛkia for what? La na lar kɛ duɔr ku mi kɛn kɛ federal army. And then dee kɛ jiök cia fail. Cia dem protect ni the criminality. Ci nɛ nɛ kä thim ca lɛ kɛ kɛ. They luc kɛ nɛ ni ciaŋ kɔn culture ci nɛ na luc. Wun nɛ kɛ cäŋ dɛm cia nɛ nɛ. Kɛ ɣöö Nuääri ɛ kɛn gaan manikiɛn kɛn ŋa liŋ. And then ca jiök cɛ gɔaa. Kɔn wunɛ ikɔ ca ci man kɔ ca kɔ thuk. Nɛ dee cik nɛ nɛk. From Wanthua wunɛ kä Gambel. Kui̱c mi kɛ lo̱c ci na nɛk. Min lɛ nɛ tam wunɛ yiëth kɔ wec cɛ thil government. Wunɛ yiëth kɛ kɛ. Go̱o̱r nɛ bi nɛ lo̱c dee bi nɛ woc. Ca wä thil riɛk. Yɛn a bakɛ riɛk lɛ kɛ cuar. Ci thil kɔr jiɛk. Bia lo̱c jɔk. Duɔl mi di̱i̱t. Ɛn raan cɛ liŋ. Kari. Mëë la lar kɛ mëë dan bɛr go̱o̱r kɛ nuŋu, ŋu go̱o̱r bɛr mɔ. Bɛr go̱o̱r yɛn nu ɣöö bia ri woc kä Gambɛl kiɛ go̱o̱r yɛn nuŋu kɛ ɣöö Nuääri cikɛ bi jiɛɛn ɛ lɛndiɛn. Go̱o̱r yɛn nuŋu. Leadership tëëkɛ yɛ. Amɛ la gam nɔ raandun ŋuɔr näk yɛn a. Mëë cia tekä kuäär tekɛ luaak thi̱n. Cia na näk. Cia ruëëc kɛ runi 21 during Malɛth Zenawi, thilɛ Nuɛɛr ni ci ruëëc runi 21. Näk yɛn Nuɛɛri kä tin kɛ leadership. Puc yɛl go̱o̱r ŋu. Ŋu go̱o̱r yɛn nɔmɔ, go̱o̱r yɛn ŋu. Tin kɛ leadership, näk yɛn Nuɛɛri. Thilɛ leadership, näk yɛn Nuɛɛri. Anytime cia wä leadership bi piny mi tekɛ ko̱r. A luk la ŋuɛn ɣöö ruëëcni Nuɛɛr kööb bia ku lunyni naath, but cia ko̱r dee rialikä yieth naath. Go̱o̱r yɛn ni ŋu mi cia go̱o̱r ko̱r. Makɛl kɛ bi na ruac kɛ jɛ mi lar Prime Minister ba jiök moc ni kɛ tam bi na tha̱a̱ny ti Nuɛɛr Ethiopia. Ba jak warɛga bi na duɔl kɛ jɛ moc ni kɛ 1 month ni yieth kɛ bär. Ku ji̱n you fail to protect the civilian kä Ethiopia. La raan ram kuɛ la lar kɛ duɔr community. Kɛ Doctor Abiy ba jiök wi̱i̱ kuam de ji̱n you fail. Malɛth Zenawi jɛ fail. Nɛy diaal ruëëc all the prime minister cikɛ fail. Mi ruac na kui̱ Gambɛl. Gambɛl ca attack. Ca attack a ji̱ South Sudan. Thilɛ mi ci lɛl. The same Malɛth Zenawi thilɛ mi lɛl. Thil all the prime minister ji̱ ruëëc thilɛ mi a lɛl kui̱ Gambɛl. Yɛn gaat Nuäär ti la̱t kɛ lil min dee yɛn wä na wä ŋak kɛ jɛ jiök yɛn a ci na wä ko̱o̱r. Kä mëë ci ben Nuäär bɛ näk thilɛ bɛr ci jiɛn wä bɛr kiɛn jiök wiaa nɛ nɛ cua Nuäär näk. The same governor in Bar. Cɛ Nuääri kɛ bɛr kiɛn kɔ accuse the bright kä media mi cɛ la dee rɔ. Dunɛ biɛt ŋut dee kula accuse ni Nuääri tin kula victim. And then ba yɛ ben jiök ɛ jɛn wiaa ŋak Nuääri kun. Kɛn ɛ bɛr kiɛn wä ŋak ki la ni plan kɛ piny ŋäc ɛ luɔtdɛ. Ca na wä näk ni kä Wanthua, ca bä na näk kä Mbɔk kä Panyuak, ca na wä näk kä Yieteŋ, ca na näk kä Gambɛl. Thil mi lar cäŋ kɛl kɛn nɛ kɛn kɛn a accuse. Mëë thol kɛ mec mëë ku thuɔ̱k kur Ethiopia piny ti kɛ pith. Li̱i̱ yuni diaal ca mec ciɛn thol. Cu bɛr kä i̱ kä Gambɛla cikɛ kɛn lo̱k ba mec kiɛn ba kɛ. Cu Amara kɛ lil ciɛ lo̱k ba mec kiɛn li̱i̱ yuni kiɛn ba mec kiɛn ba kɛn. Cu kɔn Nuɛr cua mec cua thok. Kɛ ŋa̱r ku la näk dua̱a̱n te nak Nuɛri kɛn i̱ li̱i̱ yuni bɛr te cikɛ jiɛn cikɛ puɔ̱t cikɛ kɛn lo̱k cikɛ kac kui̱c cikɛ kɛn kɔ buɔt dɔ̱t kɛn jɛ ruɔk kɛn i̱ nak na. Min dee gaat Nuɛr mi jiök nɛnɛ i̱ luɔc jɛ kɛ cua yieth kɛ bɛr. Kä li̱i̱ yuni kiɛn tëë lo̱k ba mec käm government ci kɛ nak na tɔn ci dee dial naŋ. All those ni lɛ national security Gambɛl ci kɛ puɔ̱t ci kɛn ci mec kiɛn kɛ ci mec dial kɛn naŋ Gambɛl. Ci kɛ naŋ ji̱ ruɔk kɛn mec nak Nuɛri. Ŋu ŋak kɛ Nuɛri kɛ jɛ mɔ kä Nuɛri tɛr kɛn kum tekɛ cuɔ̱ŋ mi tekɛ cuɔ̱ŋ thin. Ɛ kui̱ lɛn ni kun ko̱o̱m kɛn yɛn Nuɛri ŋak ba yɛ woc lɛn ni kun. 'Cause that is the point. Ɛ kui̱ lɛn kun. Mɛn guut bɛrɛ ɣöö bikɛ yiëë kɛ Nuääri cikɛ na massacre. Ɛn tam bia wi̱nɛ bia jɔ pɛl jɛ ɛ ca kɛ investigate kä ca na ca kɛ yiɛn kä bikɛ Nuääri col ti kɛn kɛ näk. Kä mi ca lɛ rɛn nɔnɔ then bi gaat Nuääri bi luny jɔk bi na yiëë. But lat bɛr kɛ Nuääri kɛ yiëë kɛ Gambɛl. Ɛ jɛn the only solution. Ku government kä Gambɛl, Kilil Gambɛl jɛ fail to govern the Kilil. Federal government Mekelekia jɛ fail to govern the state in terms of security. Prime Minister jɛ fail. Governor kä state jɛ fail. Cɛ ram mi dee ŋuɔt ɛn bara kula governor. Cɛ dee wala governor. Thil mi dee la la governor ku cɛ ci gap cɛ pi to be governor. Ku thil mi lɛt ɛ cäŋ a kɛl. Lɛt ni wä nak Nuääri kɛ piny jɛ lɛt. Cɛ pi to be governor. Kuäär nɛ kɛn a law ci kɛ moc kɛ mɛc nɛ diaal lɛ security li yuni kiɛn diaal yɛn jiök wuɔc rɔ̱dun ci riŋ kɛ mɛc. Lo̱k kɛn bi kɛn mɛc ka̱m ma kɛl kiɛ. Ci Nuɛɛri mɛc thöp tamɛ cikɛ na wä näk kɛ mɛc dee kɛn barɛ dɛ. Lɛl yɛn jiɛɛn bia Nuɛɛri wä ŋak ti bi luäŋ rɔ̱diɛn kɛ ɣöö bi kɛn solution bi kɛn woc kɛ ko̱r. Ma kɛl kiɛ jɛ fail, cia fail kä Kilil. Everybody cɛ fail. Ku ram rɔ protect kä rɔ kɛ bi̱i̱dɛ. Nuɛɛri tekɛ rac kɛ ɣöö bikɛ ko̱r kap bɛr. Kɛ ɣöö jɛn go̱o̱r bɛr bikɛ yiëëth kä city kɛ ɣöö ma kɛl kiɛ jɛ fail. State Kilil kä Gambɛl jɛ fail. Cikɛ fail to government. Kɛ nɛy te bikɛ mɛc bikɛ yiëëth kɛ nɛy te cikɛ näk kɛ ɣöö ŋäc kɛn kɛ ci kɛn go̱o̱r ji̱ ma kɛl kiɛ. Go̱o̱r kɛn bɛr te näk kɛ Nuɛɛri. Kɛ ɣöö bɛ ti kɛn free plan ti kɛn kɛ lɛ kɛ kɛ ɣöö bikɛ Nuɛɛri näk. The only solution ɛ ko̱r thilɛ diɛɛr go̱o̱r kɛn puɔ̱ny Doctor Abiy puɔ̱ny ba muɔ̱ny ni kɛ petition letter. Ɛ gaat Nuɛɛri ti däk Ethiopia. Bi dhil tha̱a̱ny thi̱n muɔ̱ny ni kɛ 1 month bakɛ yiëëth kɛ bɛr. Simple, kɛ ɣöö you fail. The reason ji̱ nɛ kun yɛ thiecɛ, you fail to government. Raan mi kuäär la lar kɛ thuɔ̱k bɛ liŋ lo̱k jɛ liɛŋdɛ wala nhɔk liɛŋdɛ mi go̱o̱rɛ. Doctor Abiy cɛ fail to govern Ethiopia. Wi muɔt in kula bar cɛ fail to govern. Ci ram mi dee ti ŋuɔt wi̱i̱ kɔam puɔ̱nydɛ ɛ criminal mi dee wuɔ̱nydɛ dee jiɛn. Ku ŋäcɛ jɛ ɣöö näk nak Nuɛɛri ŋäcɛ luɔtdɛ ku ci bar thuɔ̱k kɛ lar ku jɛn culture yɛn. How dee ni ŋuan ma jɔw dee kɛ thuk di ka Nuɛɛr thil Nuɛɛr kɛn mɛ ruac kɛ Kilil bɛ gɛ̈k bɛ mat kɛ ciɛ mani mi ɛ lät ma I don't care what jɛ ca ciɛ ma dee näk. Cɛ kɛ ram kɛl ka mi dee kul yɛn ko ci bi dee ra resign ci yɛn dee resign kɛ kɛ mɛ. Mi ji̱n kui̱ lät ni mɔ bit kɛ wee ba I don't even need it. Bä cuɔ̱ŋ ciɛ ma ɛn gat ɛn go̱r ca ciɛ ma dee näk ci rɛy. Kɛn nɛy diaal a kap ko̱r kɛ bi na yiëëth kɛ bɛr puɔ̱c cuäär ɛna ci luɔc jɔk ɛnan. Ma kɛl kiɛ kuäär in na ruac kɛ jɛ warɛga ba gɔ̱a̱r Doctor Abiy. Nuɛɛri ɛ jɔc bikɛ yiëëth kɛ bɛr. Mi luk tha̱a̱ŋ ni ba jiök yes. Mi luk tha̱a̱ŋ ni bakɛ yiëëth. Kɛ mi wanɛ ŋak ma kɛl kiɛ bakɛ yiëëth ma kɛl kiɛ. Ku there is no government mi te Ethiopia. Bi wala clear polo ina. Dee na thuk ɛ nɛy ti tɔt. Luc kɛ na. Ni pi̱w tin kual math Gambɛl te ni kɛn control ci pi̱w rol dhɔr Nuɛɛri. Nuɛɛri duni ɛn biɛ. Kua pi̱l kɔk kä buny kua na lɛ bi lut. Kɔk na kɔk pi̱w na ni. Kilil Kilil ŋa. Island dɛr ci dhɔriɛn tëë dhɔriɛn cieŋ bi jɛ kä Oromia Kilil. Thim raan dɛ am lɛ thin bi jɛ kä Amara Kilil thil raan am lɛ thin. Bi jɛ kä Tigray Kilil thil raan am lɛ thin kä Afar kä Somali thil raan am lɛ thin kä Kilil diaal tɔni. Thil raan dee mi jɛ kä parliament ni kä Kilil mɔ. Never. Ti ba dee jɛ kiɛn wä. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi kɛn an nyuɔth. Cɛ dee ŋa̱c ci duɔl lo̱k. Ma ɛn kɛn jɛn Highlander bɛ kɛ Gambɛl ko bikɛ na bi destroy. Bikɛ ti diɛl bi control cikɛ pi̱w control. Ko ti bɛr control pi̱i̱ ni ca go̱r kɛ pi̱w rɔ dhɔn Nuɛɛri kualɛ kɔŋ ni pi̱w. Kɔk kɛ pi̱w. Ɛ ji̱ pi̱i̱ni kual yio̱w kual aŋa ku pi̱i̱ kɛ pi̱kiɛn. Highlander kɛ pi̱kiɛn. Electricity ba gɛ kui̱ Nuɛɛr bɛ lɛt kui̱diɛn. Kɛ nɛy ni Nuɛɛr lɛt kɛ lɛt kɛn ni ŋu kual pɛy lɔn ŋu. Nuɛɛri tëë ji̱ kɛc kööp tëë kɛc pan tëë ben ma kɔt kööp na yiëëth kɛ bɛr. Duŋ ta̱a̱ kä Gambɛl. Dee kɛ lead. Yan kɛ I don't even care. Dee kɛ lat kɛ jɔc. Dee nɛy diaal dee jɔc thram jiɛn. Mɛ kɛl kiɛ mi go̱o̱ni kura and then to̱ŋ ni right now ci nɛy jiɛn ba wun nɛy bakɛ yiëëth kɛ bɛr. Doctor Abiy dee yɔt kɛ kɔn ci nɛy loc jɔk. Mi go̱o̱ri bi nɛy loc jɔk go̱o̱ri nɛy puɔ̱ny bɛ Gambɛl ba wä dol ji̱. Ku yin you fail to govern Ethiopia. Ŋuak lat kɛ kɛ jɔc. Lät kɛ rɛ kɛ lät kɔn aw ci kɔn kɔŋ ci rul nɛ mɛ ci Highlander Gambɛl ci dhɔriɛn dhɔran. Mi ci lät jiɛ kɛ latdu wecdu ɛ state du. Ti dual kɛ ram Highlander bɛ wecdɛ Bɛ ki state diɛn Ethiopia mat kɛn mat na ro̱diɛn tam kɛ Highland tam kɛ lɛndɛ. Gambɛl dhɔran dhɔr bɛr kɛn Nuɛri kɛn nɛy wi̱i̱ nuŋ kɔn mat kɛ. Mi ci raan lat jek. Wä cɛ raan nuŋu. Ni Doctor Abiy mi ca lat bɛ raan woc dee jiö thilɛ ri̱th ɛn mi di woc jɛ gua̱l lat kɛ lat ŋu woc jɛ jɛ. Cäŋ wä dui̱r. Nɛmɛ ɛ my right kä Ethiopian constitution. Raan lat kɛ kuäär. Kɛ kuäär ci owner of the land. Ɛ thiɛɛr ti Nuäär ci thiɛɛr ni wal ŋu ina thiɛɛr ni nɔ kɛ ci lat jiɛk dɔŋ bi yio̱w ŋuan bikɛ luuth kɛ lat cuɔ̱ɔ̱ŋ. Thɛŋ ni dee woc yɛn diaal ni Nuäär lɛr Gambɛl dee woc ni diaal dee la̱th ni new people lɛ kilil dee yɛn diaal dee woc kɛ ɣöö thim lɛ ni kɛ nak Nuäär kui̱ lɔ support ni ni ku Nuäär lɛ nak. Cia cuŋ kɛ gaan Nuäär tham cɛ nɛn mi ruac. Ciɛn mi lat dee kilil dee wä kama kɔt gua̱a̱c Nuäär thi̱n kapɛ ko̱r dee Nuäär ŋuŋ ɛ kɛɛl kɛ ŋuɔ̱c rɛ kɛ mac. A bi na la dee ga̱y dee yɛ ya ca nɛk ɛ ya thuk. Mɛkɛlkia jɛ fail, federal government jɛ fail ku bɛ na protect. Right now ɛn jɛn wä lɛt, I'm not going to work. Bä jal kɛ nɛ okay. Mi lat ma I don't care. Pay yɛ I don't even care. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ŋuak lat kɛ jɔc. Bɛr cikɛ fail to govern state. Any leadership bɛr. La kɛn a nööŋ ni terrorist act against the Nuer, nak ni Nuer kɛ te ni kɛn leadership. Cikɛ ni den a ruac. They don't know how to lead. They don't know how to lead. Cɛ na den ruac kɛn. Koti lat kɛn they complain all the time. Impossible. In Nueri kɛ refugee. Mɛni lɛ di kili lɛ kɛl cɔl kɛn refugee. Tiki kɛ brain. Ɛmɛ lɛl kɛ rɔ bara kun nu jɛ lɛ Nuɛri ben ma kɔr kɛn du jɛ pɔt jɔ kiɛr kɛn dia put ɛ Gambɛl wee kui̱ yɛ kuk lɛ pɔt ŋu kɛ kɛn ɛ tuɔk kɔr. Put kɛ kɛ ŋu. Put kɛ ŋu kɛ kɛn tuɔk kɔr. Yɛn bɛr liŋ yɛn thok Nuɛri ŋäc yɛn tëë ni guɛc yɛn right now. Am lat yɛ jɔc luŋ ta̱a̱ Gambɛl ɛ lat ni nhiam raan ci yɛn lat kɛ nan ko nan. Solution ni Gambɛl ko̱r kä ruaadɛ Doctor Abiy ci na ŋak. Mɛkɛlkia ba jiök nɛ nɔ bia luny jɔk. Mu ni yɛn, mu yɛn ni ŋak bi ni ŋa̱c cia thai kɛ bɛr bakɛ yiëë kɛ ya, we don't care kɔn Nuɛri ni yiëë raan. La ga Nuɛri ti ni ma lo̱k warɛga ba drop ba jak Doctor Abiy. Ba jiök ba warɛga ba wä kɛ nhiam ba jiök go̱o̱r ni meeting ji̱. Solution Gambɛl ko̱r ci ni thil mi go̱o̱r ni Mɛkɛlkia just baŋ ba. Mi jɛ kɛ ji̱n thil mi lät kɛn la ku kɛn support bɛr, we don't care. Ŋuak la de kɛ jɔc go̱o̱r kɛ change bɛr ci na de ruac, they don't know how to lead. Ci kɛ na de mi lead kɛ Gambɛl kɛn kɛ terrorist. How they terrorist? We the governor ci temi mi nen mi nyɔ gɔr. Bɛr tëë ci mec naŋ lo̱k kɛn bi mec thok kä li̱i̱ bɛr kiɛn. Ci rɔ bar kä Gambɛl kɛ mec ti wa näk Nuɛr tɔni cɛ ŋun la ni governor. Ɛŋu cɛ lar? Ci ram ni di wi̱i̱ kɔam thilɛ mi go̱r ca go̱r wi̱i̱ kɔam ko mi lät kɛ liw ɛ jɛ lat bɛr mɔ lät kɛ ko ba Nuɛr ba kɛ näk. Gambɛl a wi̱c nɛn diaal. Ni bar mi laarɛ Nuɛr kɛ refugee dee kam ni kɛ ko̱r jɛn cäŋ dee ko̱r tuɔk jɛ ko̱r nɛmɛ ruac criminal. Criminal la loc mi jiɛɛk jɛn bɛ kulɛ biɛt. Mi tek kä Gambɛl kɛn dee bek South Sudan ti ŋam ruac kɛ kui̱diɛn ko̱r nɛ ikɛ kɛ refugee right now lɛn pet wa ci ɣöö thi̱n ca ciɛndu. Ŋu dee na nyuɔn minority ti thilɔt ni tɔt ti ci ko̱r luɔ̱ŋ. Thilɛ kɛ mi cam kɛ kɛ, thilɛ kɛ benefit, thilɛ kɛ ɣɔk. Ci kɛn ŋɔak, thilɛ kɛ thukni. Thilɛ kɛ benefit, thilɛ benefit mi jɛ kɛ Gambɛl, thilɛ kɛ, there is no benefit. Jɛn ɣöö ca raan näk, jɛn ɣöö ca ŋa̱c ɣöö ram näk naan a bar, thar den dee a näk, a bar la raan näk. Kɛ nɛy ti nɛy tɔn, Ethiopia wen India, bee kä Oromia kilil, bee kä Amara, bee kä Tigray kilil. Ɛn raan bɛ cieŋ Gambɛl, ci mɛ wä kɔn cieŋ kä Addis. Na kä Gori, na kä Midan Teferi. That because jɛn ithem Ethiopia. Ku kul jiɛk thin. But cikɛ dee ben kä kɛn Highlander, cikɛ dee Gambɛl, i̱ bi lɛ kä kilil, thom ca gor kilil. Cikɛ dee leader kä kilil, dee kɛ nyuur jɔk gua̱th mi ci mɛ ci kɔn leader kä ŋa̱t kä Oromia kilil. Kilil tëëkɛ ji̱kɛ. Di lɛ thi̱n, but ci dee bi lɛt ɣöö inɛ ba go̱o̱r mi la di. Ji̱n ŋa? Ji̱n Highlander. Ci ji̱n real citizen gua̱th mɛ. Ayɛ ji̱n Ethiopia. Ba wi̱c tëëkɛ ji̱kɛ. Parliament Oromia di gua̱th ji̱k thi̱n ji̱ Nuɛr kiɛ ba. Wër kä Tigray di duɔ jek. Ko kɛn diaal ji̱ tiëël kä. Ɛŋu dee na yak gar kɔn ɛ ti ŋuan gar. Kɛn gar lɛt kɛ lil mi thɛ mi lɛt kɛn ɛ la ku kɛn la say kɛ bɛr. And then they kick out. We don't need them. They not protect. We don't need you, all of you. Dee kɛ jiɛn. They need to go ti ruac kɛn kɛl mi ti kɛ liŋ kɛ Nuer community. Dee kɛ kuany ti lɛt kɛ Ethiopia. Ti bi riɛk na guic. Duŋ pi̱i̱n mɛ, I don't like it. Ni gaat ni ŋuan li̱w kɛ duŋ pi̱i̱n ya pi̱i̱ ma thuri ka thi̱n pi̱i̱ kɛn gɛk kɛn bɛr kɛn buny kɛn kɔn ɛ kɛɛl. Electricity gak yɛ. What about ram tekɛ juey mi duelɛ dɔŋ tekɛ AC? Yin kula li̱w Gambɛl ko thil nɛy lɛt kui̱ na duŋ pi̱i̱ni duŋ electricity wi̱c mi lɛ lät ram kɛl tekɛ AC rɔ luɔ̱ŋ tekɛ yio̱w. Cɛ kɔk. Electricity bɛ dhil tekɛ ɣɔn ca dee mɛ gak ni ciaŋ ba li̱w kɛ 4 hour tekɛ 1 day. It's a lie. Ŋun weni a lath ni Nuɛr thi̱n. Gua̱a̱ pi̱i̱n ɛ Nuɛr lath thi̱n. Nuɛr mi lɛt kɛ wi̱c nath. Bɛ ni bɛ pi̱ diaal bɛ kɛ lɛp kä city kɛɛliw. Pi̱w thuk kɛ wä kɛ thuk kɛ ŋu. Kam nan ba ro̱o̱r yɛ bɛn lath ma thuk thi̱n bakɛ duäc. Kul thuk kɛ ŋu tɛŋ kɛrɛ bakɛ lat guäth ni ŋuan kɛ wec di̱t na thi̱n population di̱t tɛŋ kɛrɛ bikɛ ŋuan. How they kɔŋ ni pi̱w kɛ buny kua yuk na bɛ thuk kɛ buny ti island ri. Ikɔ kɛn ni pi̱w. Kuk kɛn a pi̱w kiɛn. Kä ŋa̱n lɛ kä kɛ lil tɔn ni kɛ kui̱ na ni dee kɛ ni te di. Kɛn gaa Nuɛr lɛ ti kɛ lil lot lɛ ti kɛ kui̱ ŋu kualɛ pɛy kɛ ri̱th ɛn ŋu. Cikɛ bɛr ja̱a̱r ku thokdiɛn. Cɛ ruac. Guur kɛn lar bɛrkɛ mɛ lar te lar bɛrkɛ. Leadership bɛ ni ciaŋ. Ɛ cancer. Cɛ tuɔɔk ni kä Agua Alemu ŋäc kɔn Agua Alemu. Jɛn ɛ kuany kɛ Malɛth na wee bɛ kɛ buc kɛɛl. Pla Malɛth cikɛ rɔ mat kɛɛl. Cikɛ Nuɛri go̱o̱r i̱ Nuɛri kɛ kuɛn support Mengistu at the time. Jɛn ci kɔn kɔm jɛ kɛ 21 year. Ci kɔn biɛt ci kɔn ra dhur. Ŋot a Gambɛl ben am no̱ŋ ben bɛ thin kɛ Nuɛri. Mɛn kɔn kɛ no̱ŋ piu. Ti diaal kɛ kɔn ɣɔk diaal no̱ŋ kɔn. Rɛy diaal no̱ŋ kɔn. Jur kɔn ɔtɛli. Ci kɔn kok kɛ kuäär mi kɛ 21 years. Ci nu bär kɔn näk. Bit kɔn. Ni ji̱ Tigray ji̱ tɛran ko ci kɛn kɔn nhɔk. Nhɔk kɔn ko̱r mi ko̱r ben Ethiopia bana kul youth. Ti mɛ youth ɛ ti diak ni Ethiopia kual youth ni Nuɛr nhɔk ni Nuɛr ko kɔn volunteer ci bɛr ci kɛn volunteer. Kä nhɔk kɛn kuäär kä ci kɛn nhɔk kɛn kuäär mi ci kɛn ko̱r luɔ̱ŋ. Kuäär ci dee nhɔk ni kuäär mi ci ko̱r wi̱c ben bi rɔɔd bar. Ba wä kɛm ji̱ kɛ kɛcɛ Nuɛr ca käk bɛ kɛcɛ ko̱r Ethiopia diaal. Ko gaŋ ni lɛn ca thɔk puɔn kuäär kua thɔk puɔn country. Ŋut dee na nyun ni di tɔt dee na nyun kɛ di dee kɛ na nyun di dual na kɛ kɛ lɔt ŋu. I think nakä jɛ kä Nuɛri tin ci lar inɛnɛ bi na yiëë. Again, the only solution ko ne the terrorists ni ciaŋ ca tam with kɛ bi na rɛk kɛ. You don't never waste time with the terrorists. Kɛ rɔn table bi a ruac. Never waste time. Kɛ ram mi terrorist. Community mi terrorist. Cu time waste break kɛ jɛ. Never waste time. Lɛthni dɔm ma wi̱i̱ table kɛ ban ruac kɛ nɛmɛ jɛn language dan. Jɛn bɛ liŋɔ. Nɛmɛ ji̱ kɛn a free plan. Tɔ diɛn mi kuac kɛ nɛ i̱ ŋuan. A nyuak ni cikɛ duɔl kä Pochalla kɛ Murle. Nɛmɛ ku kɛn kɔn net kɛɛl. Nɛk wan thɔa. Kɛ ko̱r Gambɛla. Wi̱i̱ diaal yan a tɛk thin kɛ last 2 weeks. A nyuak ni cikɛ duɔl kɛ Murle ni kuut ni bikɛ Nuɛri. Bikɛ join force bikɛ rɛl kɛ ba Nuɛri ba kɛ nɛk mɔ. Kɛ guic kɛn wu kɔn ci kɔn a nɛk indirectly. So kɛn cua be pi wee rom ni kɛ wɛɛr bikɛ na nɛk. Ni nɛk diaal a ni ŋual a na nɛk, nɛk la nɛk kɔn kɛ gua bɛ ti bɛ thin. Cikɛ Murle ni kɛ rodiɛn. Ci kɛn a coordinate. Ba ci kɛn dee mɛ la. Kɛ kɛn ɛ pɛl. Gambɛl ca go̱o̱ri bi Nuɛr tekɛ freedom thin. Ɛ coordination mi ca dee läŋ kä Juba. Ɛ jɛn ca Murle ni kɛn bɛr dol na kä Pochalla. Republic SPLM. Ɛ jɛn kuɔt na model kä kuɔt na ba Nuɛr ca guiyɛl wucur yath piny Gambɛl a ciëndiɛn. ba kɛ terrorize. Ni ŋuɛni kɛn ŋäc. Politic jiäk. Ni di lo̱k yɛ mi ci ri unite kɛn power jiäk. Bikɛ led against you by a neck duk ti go̱o̱l. A yɛn a kual a go̱o̱r kɛ community ni lɛ ri kɛ lila yɛn a go̱o̱r bia lath ni di ba lat lät kɛ ni di ŋa̱c kɛ ti kɛ ti ci community a beny piny. Ti na na luɔk. Ti la guic kɛ ɣöö moc kɛ community riɛk kɛ ni lät kɛ office. They will see. Kumi guic kɛ ni lät kɛ lil. Ka ca pi den wä gar ka dhɔran cɛ dee thil piu gar ti Mathur tëk thin. Ŋuɔk ni gua̱a̱ Mathur gat kui̱ Nuääri. Mi wi̱i̱ thok yiëë gua̱a̱th mɔ gua̱a̱th buny thin kɛn bɛ. Lo̱c ni nyɛ raar. Kɔ cɛ wä thin kɛ la summer. Cɛ na kulɛ jiök kamɛ kɔn kula kamɛ nuŋ kɛn kɔn piu kɛn kamɛ cakɛ nuŋ piu kɔn. Ci kɛn piu ni. Piu den jɔm kɛn jɔm kɛn ci kɛn jɔm guɔmɛ, ji̱n Mathur in tin tekɛ kɔn. Lɛt kɛ kui̱diɛn ci kɛn lɛt kui̱dan, ɛŋa lɛt kɛ electricity, ɛŋa lɛt gua̱a̱ pi̱i̱ni mɔ, mɛ kɛ water. La wä jɛ tin buny thin mɛ bä, thin mɛ thin. Ɛŋa kɛ electricity tin buny thin. Kar hiɛŋ gua̱a̱. Kɛ kɛ lil mi duŋ dun, island dere bɛ kɛn mi jɛ la wä nɛn kuan ala cɛŋ jiɛk. La̱r kɛ naath jiɛk, ci na ben kä thuk la in big number, bikɛ rep ni yio̱w. Ci kɛn coordinate kɛ phone, ka wee ni rep ni yio̱w la yio̱w ni. Kuana la tɔ̱ ciɛ dee wecdiɛn island deri. Nobody talk. Mi ci kɛ luɔ̱k buɔ̱m pal ka raan kɛnɛ kɛ luɔ̱k pal thar jiath. Mi raan kɛ yin la wä ci mi jiɛk lat. Ɛn tamɛ kɛn luny jɔk kɛ peace. Mi lat kɛnɛ kɛn a thuɔk. Ka lɛm ni wɛn kɔn ka Nuɛr ka. Lɛm ni wɛn kɔn. Lɛm ni wɛn kɔn. Nɛ kɔn bikɛ thuk. Mi li̱w wä na Gambɛl kui̱ Nuɛri ka jɛn systematic. Ba yɛ näk kɛ wee ni go̱o̱l ci näk kuul. Ba yɛ näk kɛ lack of food. Ba yɛ näk kɛ lack of water. Sanitation. Mɛ na näk naath. Dak few. Thil electricity kɛ sanitation mi jiɛ. Mi ci rɔ mat kɛɛl a jɛn kula juɔc mi näk naath. Piu dek ti thin 24/7 ku cäŋ ti math kɛ piu di loc dee kɔc. Cäŋ thil i̱ kuɛn di ti puak di puɔ̱ny dee gɔaa. Kä electricity lätdɛ. Duel yet kudu. Di lɔcdu dee tɛth di tekɛ hope ku ti cieŋ gɔaa. Sometime di buɔth dee nan mɛth ku di tekɛ hope. Di piɛth jɔ cieŋ du bä kɛ piu kan kɛ di bɛl jɔ ka du mi tɔ di wac kɛ piu. Mi ti ku ti dhor ma thu. Dara ciɛk la wä dara ka ku tɔt jɔ dee ci baŋ. Raan mi lɛt kɛ government ni ciaŋ lɛt kɛ kui̱ nath. Ci dee kɛ lil kɛ yɛn member of parliament. Ku yɛ represent ni state. Duŋ nɛ lɛt duel wal, nɛ lɛt kɛ ŋa̱t kɛ piu, nɛ lɛt kɛ electricity, nɛ lɛt kɛ security. Lɛt yɛn kɛ kui̱ nath jɛn kuay lɛ pɛy kɛ jɛ mɛ lɛt du bi diɛ lat. Bi piu bikɛ loony. Duel wal bɛ te thin kui̱ Nuɛri. Ti mua go̱r kui̱ bɛr kui̱ mi. Ku ca Nuɛri tui̱t kɛn. Ni wan wä liɛp kɛ long line bi ŋuɛŋni yim luny jiäŋ gat mi dɔŋ bɛ puɔ̱ny. Thil duel wal kui̱ Nuɛri. Nobody care. How much la duel wal la di kual pɛy kɛ lon ŋu. Nɛ kɔn tekɛ right to fight a nyuak kɛ Gambɛl ku there is no government. Ma kɛl kia kɛ Ethiopia jɛ, Ethiopia jɛ fail. Gambɛl ca fail all the prime minister. Cikɛn they don't care. Ku thil ram ruac. They don't care. Kɔn ɛ diaal te kä Western gua̱th mɛ go̱o̱r na te din mat. Ci kɔn lat bi guic gua̱th mɛ. Then mi ci kɔn ŋa̱c bi raan bi nɛ rɛw nɛ diɔk bi kɛn Gambɛl. Nɛ kɔn gua̱n bikɛ tek. Bikɛ tek a good health, bikɛ tek a good, bikɛ tek a hope ci kɔn. Banɛ kɛ nööŋ tik mi tɔt ci kɔn tekɛ change kä West gua̱th mɛ. They're very important. Mi ci raan wä Gambɛl ka la mɛ thiec kɛ duŋ pi̱i̱ni kɛ nɛ lɛt kɛ lil ŋu pi ŋu ci lo̱ny dhol mɛ jɛ. Ŋa lar mɔ. Ɛŋa lar mɛ kä state of Gambɛl. Ci pi ben bi ci bi dhɔl Nuɛri. Kum ben piu ben why? Kä ma thuri ca kä tɛt. Ɛŋa lar mɔ ci piu ben. Piu ti ji ŋuan kun al yal wi̱i̱diɛn mɛn pen kɛ ben kɛ jɛ. Dee kɛ thin 24/7. Ŋu dee pen piu ben, piu mi ci ben dhɔl Nuɛri jɛ rot ŋu. Why ba electricity ba gɛk kui̱ Nuɛri too much? Bi na te than diɛ one day thil light than an. Why? La wunɛ kɔn tekɛ right to fight Anyuak ku Anyuak ni kɛ terrorist. Thilɛ wee rɛ diɛn mi dee describe jɛ. Nhɔk kɛn liɛŋ nɔ lo̱k kɛn liɛŋ nɔ mi go̱o̱r kɛ. I don't know, thilɛ time kɛ bɛ mi bi kɛn liɛŋ, ci kɛn liɛŋ kɛn liɛŋ go̱o̱r kɛn mi go̱o̱r kɛ. I don't even care. This is the reality. Solution a ko̱r ti diaal cikɛ lɛt. How do you time waste? Wala nuŋu governor randiɛn nak na. Cikɛ tekɛ governor nak na. Go̱o̱r kɛn nuŋu mi cikɛn go̱o̱r ko̱r. Prime Minister ay ba gɔr warɛga Nuer community kä Gambel. Bi nɛy moc kɛ 4 week bakɛ yieth. Warɛga ba gɔr nɛy tin kula ji̱ wec ca ba gɔr kɛn lɛ ti kɛ lil goc kɛn ba gɔr. Nɛy ni ti wi̱c ba kɛ thiec ba jiök ba yɛ gɔr warɛga. Ku ba banɛ yieth, bi yɛn yieth kɛ ba. Tin diaal peth yɛn kä kɛ lil bi yɛn kɛ gɔr. Nɛy in diaal ti kɛ lil ci kɛn ba gɔr kɛn ba gɔr nɛy kɛ kɛn. Bia banɛ tha̱a̱ny thi̱n, nɛy gɔ̱rɛ kɛ nɛy ku translate ku duɔlɛ bi kɛn tha̱a̱ny thi̱n kɛn diaal. Nɛy diaal tekɛ li̱l ci kɛn bä gɔ̱r ku ci kɛn bä nhɔk ku kɛn bä kɔ woc. Ku bi kɛn tekɛ problem. We don't care about them 'cause they don't care about the people. Mi nak kɛ naath kɛ kɛn kɛ ji̱ kɛ li̱l kɛ thäm lɛt kɛn, and then why bi care kɛ kɛ? Ŋuni na kɛrɛ kɛ mɔ. Wa kuɛ la support bɛr ko jiök kɛ Nuɛri cua bɛr nɛk, bɛr nɛk Nuɛri. Banɛ wi̱dan banɛ loc kɛ kɛn gaat kɔn la ti kɛ li̱l. Ɛ yɛn kul guic la wä leadership mi kua na appoint kɛ tet. Iɛ prime minister bɛ ram mi ca go̱r community bɛ bin kuany. Mi ci na represent bɛ bi kuany ni jɛ. Dee na kul ti development di. Ciɛny bi ku raan kuany jɛ kɛ tet ca na ca wä nööŋ naath kɛ tet kɛ mi a ŋäc ca nööŋ naath. Raan bɛ campaign bɛ ruac ni jɛn Ethiopia dee system dee ciɛny. A wrong system. System appointment ɛ jiök prime minister jɛ lɛk ri Ethiopia. Kɛn i̱ diaal ku appoint diaal dee thilɛ connection community at all. Ɛŋu ci allow wä nɛ ba raan kuany kɛ election bi raan bɛ cuɔ̱ŋ bɛ ruac. System lat jɛ kɛ tɛ, ciɛny jɛ kɛ tɛ, kɔn i̱ diaal lɛ tɛ kil kɛn diaal, cikɛ lɛ tɛ kui̱ naath. Kɛ ɣöö cakɛ thil connection kɛ people. Tini kɛn connection kɛ prime minister kuany kɛ. Mi ca jiök ni mɛ bia ka di̱th lɔc na, bikɛ jiɛn, bikɛ ka di̱th. Mi ca jiök lɔc kɛ Gambɛl bi lɔc jɔk. Mi ca jiök lɛl mɛ, bikɛ lɛl, bikɛ lɛl. Lɛn ni kɛn, tini kɛn connection kɛ prime minister, kɛ kuany kɛ prime minister. Thilɛ connection kɛ ji̱ wec tin kulɛ cut nak kɛ ɛ bɛr. Kä nak kɛ jɛbɛ. Thilɛ connection. Kul kui̱ kɛn kä ma kuɔt wä jiök na ci na wä köör. Ku ŋi̱c kɛn ɛ bi lät kɛn bi kɛn kɛ luuth bakɛ jiök ci na ya wi̱c pal ko̱r ba yɛ tuk in diɛl gualɛn. That's why they are busy. Kä ma kuɔt wä in big number ci na bi nyieny jiɛk kɛ government Mɛkɛlkia jath Mɛkɛlkia ŋu tedi. What is Mɛkɛlkia? Ci federal government. National army. National army jɛ fail point ni chief of staff de you fail to protect Ethiopia. La lar kɛ raan kä face de. Kuäär in di. Cɛ fail. Beni ji̱ South Sudan di criminal ba na bɛ näk thilɛ secure kua provide ni Gambɛl mɛ na di ni diɛl Gambɛl de national army Mɛkɛlkia de cieŋ Gambɛl. Dee tekɛ border thɔŋ mi ni kɛ mi ni kɛ ŋa̱di. Ni kɛ ko̱ŋ ni kuay dee kɛ tekɛ beth thin. Wan thaak kui̱ mi dee kɛ tekɛ beth kui̱ mi. Guäth ni diaal anan. Ma kui̱ mi dee moc kɛ beth. Pul Dɛŋ, Pul Dɛŋ dan dee moc kɛ beth. La bil pam ni gua̱dan dee moc kɛ beth, military beth. Ku gua̱dan ci secure. Ŋa kul tɛkɛr kɛ naath. Ba bi näŋ nɛ civilian ni kui̱ ti dhori kɛ ba bi näŋ nɛ baŋ thil ram kun a protect. Nobody. Ti nɛ lɛt kilil, lɛt kɛ kilil for kilil mi tedi. Kilil yi nɔŋ nɛ bi kak bi yio̱w ci lɛt kɛ kui̱ naath. Kum but yɛn kä office ni ciaŋ kä kilil lät yɛn ni ŋi̱ yɛn mɛp ki state, ŋi̱ yɛn guäth te insecurity, ŋi̱ jɛ lack of food, lack of water, lack of electricity, lack of road. Kä tɔkɛn diaal kɛn lät na kilil. Ku gua̱a̱k ku represent bi issue tek thin bi yɛn bi lat. Bia bɛ diet, bia plan. Bia juar kɛ jakä federal, gun ɛ union kä state. Yinɛ rɛ di kilit. Ba ka million of million of birr. And then bia development bia tok kɛ. Mi duel wal, but ko duel wal, number one, go duel wal along. Insecurity improve. Electricity dee te kɛ on. Water line dee te thin 24/7. Ca pi dee gɛk. Thim dee lɛt, dee te nɛy lɛt kɛ wee, gua pi̱i̱ni kɛ nɛy lɛt kɛ run waŋ. Ko jɛn kula tik naath kɛn pi̱w. Cakɛ dee mɛ gɛk, gak kɛ ŋu, kɛ ti na ri, ti na wi̱i̱ pi̱i̱ni Gambɛl wä yiër, ti pi ti gɔw. Thil ram ku take care kɛ naath. Yeah, waŋ kuɔl ruac in thuɔk. So ni mɛ ba jiɛc nhial. Kilil Nuɛr dhun kɛ lo bɛ protest. Warɛga ba gɔr Prime Minister directly. Cuk thilɛ ba gɔr ji̱ wec tin cuc. Cikɛ nɛy dee lɛ di Kilil cakɔ gɔr. Bi ba luɔk a drop dɛ ba jak Prime Minister ba yɛ jak bia duɔl kɛ ba request. Go nɛy duɔl kɛ ji̱. Wal rɛ kɛ tɛ. Ɛn government, ɛn bar te wi̱i̱ kɔamɛ dɛ, cɛ dɛ te wi̱i̱ kɔam, ci ram dɛ na ruac ko, cɛ fit to be a leader. Cɛ fit to be a leader, cɛ fail, dee woc ni jɛ, cɛ dɛ lɛ, cɛ dɛ te wi̱i̱ kɔam, dɛ dhil jiɛn. Ko thilɛ min, thilɛ way mi dɛ te wi̱i̱ kɔam jɛ ko jɛn cɛ fail. Cɛ ji̱ dhɔri na law ko nak Nuɛri, thimɛ larɛ. Cɛ li yuni kiɛn jiök wɔ tok mɛ ci kɛ rɔ bar thimɛ kul wic. Mi dee te wi̱i̱ kɔm jɛ kɛ lon ŋu. Ram mi failure. Mi kui̱ how to lead. Bä kɔn mɔ kɛ music ban luny jɔk. عايز أعرف كم سوى أتكلم عن قبيلتي معي. أنا جنوب سوداني وفخور إني نوراوي. شهر التاريخ علي وصلت لكل بالي. عرفت الناس البي وعرفت أي شي من قبل. بداية نضال الجاد ده كان ضد الإنجليز. قاسي ثورة النوير اللي اتكلم عن التاريخ. عارفين الجنوب جريح ومن زماننا مستريح. يعني عامل زي الكيس الخفيف اللي بيشيل الروح. بجد عايزك صريح وبالمرة أكون نزيه. نوراوي يقول الحقيقة وفي طبعه ما بيظلم. دايما ما بخلي حقه مهما نتكلم في الثمن. أنا معروف بالرجولة والشجاعة وكل القيم. الأخلاق والشرف كمان الطيبة والكرم. Ɛn nhɔk kɛ nɔ ɛn Nuɔr kɔŋ ɛ kɛ ama kuɔr. Cäŋ carɛ jɛ ma wuɔr thilɛ ram mi jɛ ɛ guɛɛr. Ɛn wecɛ ma cɛ riɛr duuni ɔ ɛn cɛn diɛɛr. Kɔŋ a jɛ mɛn bi cuɔk kamɛ däŋ kɛ juɔr cɛ bi cuɔk kɛ luɔk. Wec guaar ɛn bɛ yɛ tuɔk ce̱tkɛ gaat yɛ nɛy ti naath. Ɛn wäth ŋa̱c kɛ ama nɛy yɛ tɔ̱ yɛ nɛy yɛ tɔ̱ cɛ rɔ jɛ ma tɔ̱ bɛ cäŋ bɛ tuɔk. Yɛn ciɛ nyɛ ruɔk. Kɔn gaat ni yɛn bia bat bia luɔc ni rum. Ca mɛ liŋ i̱ tɛkɛ cɔr mi buɔth cɔr. Kɛ duɔ̱ny mi kap duɔ̱ny kɛ ram mi bɛ ciɛlɛ. Tɔ̱tɔ̱ tëë ca ben to̱o̱ŋ kɛ ŋuɔ̱t ti ba ben but kɛ ben kua̱rä bɛ thil mi pär kɛ ɣä bɛ wä cok wa palɛ wa. Kɔn nɛy ti naar banɛ na cuŋ nɛy kɛ cäŋ luth ɛn ŋäth ɛn nuäär in da̱k a pa̱rä mi gua bi gat cok bar thil wi̱c dɔɔr. Yɛn ciɛ nyɛ ruɔk bia cok bat. Bia pat, bia pat, bia pat, bia pat. Ci kɔn luny jɔk, cɛ gɔaa lɔŋ kɛ guici, jɛn mɛn latdɛ ni min development ci tuɔɔk Gambɛl, nɛ kɔn gaa cikɛ cuuc kɛ gua̱a̱ bɛɛr gaa. Nɛ ti nyi ŋuan majority, nɛ ti good population. Kɔn diaal, kɔn nɛ diaal tekɛ West gua̱a̱th mɛ, nɛ diaal kɛn wä Gambɛl. 90% of people wä Gambɛl. Ti kɛ business thin, ti kɛ duel thin, anything lɛ ni jɛ thin. Ci man kɔn diaal ti ko̱r kɛ däk kä South Sudan, kakä Gambɛl, Ethiopia. Kɛnɛ Kenya kɛ Sudan ci na lɛ jiɛn thin kɛ ko̱r, wundɛ kɛ Uganda. So wi̱i̱ diaal den ti kɔn kɛ naath thin. Wec Gambɛl ɛ dhɔran ko ti Nuɛri kɛ state thin. Cirkɛ bɛr mat kɛn kɛ Nuɛri ci mi ŋäc kɔn ɛ. And then mi lat kɛ ɣöö bi nac bi tekɛ change. Change lat jɛ kɛ tɛt gaa. Change cɛ bɛ kɛ ɣöö ba assume. O dɔ̱ŋ bɛ ben wa diɛw jɛ nɛmɛ cɛ lɛt. So duɔ bi lat kɛ ji̱n bi lɛp di jɛ lat. Bi ti di mathin. Bi change kulɛ ben. Change cɛ bɛ kɛ assumption. Change bi kɛ ɣöö bi lat. So wec mi ŋuan na thin ca na dee cɛŋ jiɛk kɛ nɛy ti minority. Wec mi wecdun cia bi cieŋ la nɛy ti kɔaw kɔaw ti dual dual. Kui̱n dual kɛ nɛy ti islander cia gɔaa. Ethiopia tëëkɛ ŋuɔ̱t. I don't believe that. I don't think so. Kɛn ŋuɔ̱t Ethiopia kɔn kɛn nɛy diaal tëëkɛ bɛl. I don't think nɛy riwdiɛn ŋäc kɛn ŋuɔ̱t. Cɛ ruac kɛ nɛy diaal, ruac kɛ nɛy lɛ ri kɛ lil. I don't think they read the constitution of Ethiopia. Ŋuɔ̱t Ethiopia cɛ sek muc kɛ power. Bia ruac kɛ rɔɔdu. Why ba na bi ruac islander? Ko islander ci kɛn Gambɛl kɛn dak. Ci kɛn go̱o̱r bi Nuɛɛr nhɔk kɔr, ko ci kɛn go̱o̱r bi Nuɛɛr nhɔk bɛr, ko ci kɛn go̱o̱r bi Nuɛɛr bɛr nhɔk rɔɔdiɛn. Ci kɛn islander ci kɛn Gambɛl destroy. Ko bi kɛn kulɛ cam. Ci mi ci wä Gambɛl, ɛn pay ben kɛ July. Cä wä kɛ pay bä kɛl. Cä tɛ 1 month. What I observe, ci lɔ ti tɛth. Ɛn guecini activity lat kɛ cɛn guecini mi bɔ lat kɛ rɔɔdɛ, guecini wee cieŋ na how people live their life kɛ Gambɛl. Bɛ nan ciɛ tek kɛ liaa. Yio̱w di kɔn a jak. Ko ŋäc kɛ jɛ nɛy tini nɛy ca tini ci man ka United States ka wä lɔŋ. La duɔɔr dɔbol kɛ rɛw. Tha buny mi tek yio̱w di ŋuan. Cäŋ kɔk ni kuɛn kɛ yio̱w di ŋuan. Ɛn mi kɔk kɛ thuk ti kɛ yio̱w di ŋuan kɛ na dɔbol. Ko ŋäc jɛ bulu jɔk ko ci kɛn coordinate. Na mi kɛ yɛ lɔ ma kɛ rɛ lɛ din kɛ lil. And then bia lɔ rial kɛ wee kɔk ŋɔani price bia jɛ lar. Ku state tin kɛ authority ku di ku ŋɔani Gambɛl cɛ dee far kɛ kɛ lil ɔkiɛn. Gambɛl tɛ piny along in term of education. Wuna thin wukɛ thin ku ne wa ŋɔak tin tin na wa kan. Wukɛn dɔbol jɛn kukɛ lɔ wä thin gua wä bɔny thin gua mi tiek yio̱w ri ŋuan. Kɛ tucɛ kɛ tuɔcdɛ. Mi wukɛn ku mi ci kɛn wukɛn nɛ kɛ wi̱i̱ni diaal kɛn ni piny thɔŋ mi cikɛ wä ku jäl kɛn ɣɔɔ dɔɔr mi thil raan tham ti thin tham guic. Mɛ kɛn a wä ciɛ nhɔk kɛn kɔn ca nhɔk ni kɔn. Guic kɛn kɔn kui̱ kɔn ŋɔak. Ku mi ŋäc kɔn ŋɔak. Price ŋuanɛ ci kɔn reduce. Luk jɛ bi jiɛn. Thuk mi gɛk a ca lɛp. Tini pol in thin jäl kɛn ca gɔr in ca lɛp thuk mɔ. Luk jɛ get out kä Gambɛl wä ni kililun. Ba coordinate kɛɛl ŋɔak. Ku ti na lɛ na kɛ system government kɛ state policy. Gambɛl state price kɛ lo̱c cɛ dee pa̱a̱r kɛ wi̱i̱ diaal dee te piny. Kɛn i̱ diaal i̱ bi lɛt kɛ Gambɛl kɛ business ni kɛn diaal dee ran tɛth kɛ duel mi tɛth ni jɛ ciɛ duel yɛt kɛ ca kɛ go̱r duel yɛt kɛ. Ku mi wee wee dhirun bɛ yot wä thilɛn cɛ mun cɛ ŋa̱t ɛn duel cɛ bi naŋ. Te la wä lɛt kɛ duel ya̱a̱n ni kual bɛ naŋ ni yiö kɔn kual no̱o̱c nikɛ. Mi cɛ yiö jɛ bɛ jiɛn bɛ rɔɔdɛ bar. 'Cause there is no policy, there is no system, there is no rule and regulation kɛ state. Ɛn ram ca kulɛ moc kɛ lat ɛ gat Nuɛɛr kɛ gat Bɛr. Ala wä bɛ kulɛ liŋ ram min kula buɔ̱ny ko kual wä gup kɛ yiö kɛ piny. Bɛ liŋ ni ka ci buɔ̱ny lo̱k ci buɔ̱ny bɛ nhɔk. Kɛ jɛn wi̱i̱ ɛ police kiɛ lawmaker. Buɔ̱ny mi te di kä ram mɔ a business person. Ɛn ɛ ga̱a̱di ji̱n lawmaker. Ji̱n ti kɛ ganun te du ko ji̱n ti kɛ uniform. Ji̱n lɛ ti kɛ kilil. Kɛ yɛn ɛla decision maker kɛ policy maker kɛ yɛn. Tin bi policy design kä kilil. Mi lɛ yɛn kilil, lɛ yɛn kä parliament kä state. Ko kilil lɛ yɛn thin kɛ gony. I̱ kɔm la kɔn ciɛ ŋak, ŋak jɛ jɛny, gɔny yɛ rudun ami jɛny. Ko jɛ jɛny ɛlɔŋ dee lɔ woc. Raan mi kɛn duɔ̱ɔ̱r, mi kɛn duɔ̱ɔ̱r, mi cɛ jɛny kä ŋa̱t kä position. Ko lɛ dee gɔaa. Ram kɛn jɛny kä position ko jɛ lɛ dee gɔaa, cɛ kual, ba cu woc. How dee ram mi ci jɛny thin ko lɛ dee gɔaa dee woc, di na dee gɔny. Ti experience. So mëë cɛ observe Nuɛri tɛr kɛn ni kɔm, kam ni kiɛn. Kɔm ciɛ ŋak, cikɛ jɛny kɛ kɔm ɛlɔŋ dee lɔ woc tɛr diɛn. Dee nɛ la kan. A jiɛn cikɛ wi̱i̱dɛ la thin. Kɛ wi̱i̱ kɔam kɛ bi yio̱w bi kɛ kan. Bi yio̱w bi kɛ kual. Ci kɛr kɛ ba ji̱ woc. Tha̱a̱ŋ nath ran wä pek kɛ jɛ wi̱i̱ kɔam ɛ kual kɛ tha̱a̱ŋ woc a woc kɛ woc a kɛ cäŋ ca yi lɔŋ ca bi yɛn. Dee wi̱c kul di bal di kɛ na lɛt kɛ kuɛ go̱r amɛ rɔɔdɛ kɛ. Ci kɛn ci wä kä parliament kuɛ bi change bi mɛk. Kɛ ji̱n ca ji̱ nööŋ kɛ election nööŋ ji̱ kɛ appointment. Dee kɛ development dee kul create di. How dee development dee work kɛn in kua appoint kɛ tet on people. Ni in thil connection kɛ na cikɛ na thiec cuc na kɛ ni diaal kul tek kɛ bɛ ni in wan kɔn dee kɛ tek ŋu. Kä thil kɛ lɛt. Kä thil lɛt ca create dee na lɛt thin cikɛ sanitation kɛ bɛ lɛ nɛn number one. Jin dee liu dee lɛ kɛ cikɛ federal government youth sanitation. Billion, billion, billion birr dee kɛ lath dee muc department mi di̱i̱t. Dee na hire kɛ full time kɛnɛ part time. Dee cieŋ thil daa clean. Dee thɔr biɛl department dee thɔr biɛli. Tuany dial dee collect. Dee dee pɛy kɛ dee naŋ ni gua̱n anan. Dee wec dee ŋueny agɔa. A jɛn guic kɔn kä United States. Ɛn ɛ thok duëël every Wednesday kiɛ Tuesday kiɛ Thursday ba trash min pick up. Bi naŋ raar kɛ thiaŋ. Ŋi̱i̱c kɔn trash company mi ci kɔn lɛ thin ji̱ ram ni a lɛ thin take a lot of money. Thɔr biɛli kiɛn kɔn ca lɛ kɛ a state, a city. Ba trash la ji̱ ni a hire. Bi kɛn kɔn lɛ kɛn diaal location ca kam ji̱ bi kɛ naŋ yɛn kulɛ gɔaa kɛ US gua̱th ni kiɛ wɛth. Ŋɔk lat kɛ kɛ tet. Sanitation department kä Gambel. Thilɛ jɛ. Kɛn ilɛ ri kɛ lilɛ ri kɛ ŋu. Ni ŋuan diaal kɔn ti dim lɛ ri kɛ lil. Kɛn ni diɛ kɛ women kuna la näk kɛ jɛ Gambel. Kɛ wu thilɛ job ti ca create di na kulɛ keep busy. Ni nak na ni kual ŋuak cikɛ cuɛɛr. Mi thil i̱ duɔ̱ɔ̱r di car kɛ wu duɔ̱ɔ̱r bi kan. Ku thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ni thilɛ job mi yio̱w jek thin. Rɛ bi ji̱ diaal i̱ ben kä South Sudan. Nuɛɛri ci ben naan ben kɔt gat gua̱n. Cɛ wat a liŋ kä Gambel ben. So dee job dee create. Ɛn ilɛ di kilil ko jɛn job dee yio̱w rɛ request kä federal yio̱w budget kä state population ni dit. Dee lɛ dee create ko lɛ ni dee ti rɛ di kilil. Kilil ci rɛ rɛ lɛ thin. Kɛ ni nɔŋ politician ni la lɛ thin tin go̱o̱r bikɛ change mɛk bɛ ran ti kɛ history bɛ mi gɔaa lat. Ko wi̱i̱ kä parliament. Kɛ ɣöö ti kɛ yio̱w gol kɛ wi̱i̱ go̱o̱r kɛ komi gɔaa bi lat. But kɛ Africa ci wä kä parliament ko̱n nɛ ti kɛ yio̱w kɛ komi gɔaa lat. Wi̱i̱ kä parliament kɛ bi wä kual ko thil i̱ duɔ̱ɔ̱r jɛ liŋ degree mi thil rial. Ɛn ni parliament kä Africa wi̱i̱ kɛ bi wä kual ci wä ko wi̱i̱ na lät kä kä wɛth gua̱th ɛmɛ. Ti kɛ yio̱w kɛ ti kɛ business ti kɛ lot of money ji̱n billionaire wi̱i̱ ko wi̱i̱ na lät kä. For example, Donald Trump cɛ wä go̱r yio̱w. Ɛ billionaire. Wee go̱r kɛ cɛ kɔn tuɔk jɛn ca bä pay. Ta̱a̱ yio̱w, I don't need no money. Ca wä bi kuɔth ni US government ca dee nhɔk federal. Ba ji̱ dhil pay kɛ 400,000 a year. Ca dee nhɔk federal. Ko dee kuɔth ni country ca go̱r. Ɛ jɛn ta̱a̱ yio̱w cua ŋa̱c jɛ ba constitution of United States ba ji̱ dhil pay ko jɛn kuäär US cɛ gɔaa. Ɛn yio̱w ti bi lath kä donation gua̱a̱r diɛn. Kä wɛth gua̱a̱th ɛmɛ raan wëë kä parliament. Wëë go̱o̱r kɛk, go̱o̱r ɛ kuäär ba governor go̱o̱r ni kɛk, go̱o̱r ba president go̱o̱r ni kɛk, kɛ wä kɛ yio̱w kä Africa. Wi̱i̱ kuäär kä go̱o̱r ni yio̱w. Cu lɛ nath kɛ. That's why ci kɔn dee kɛ change thil development. Kɛnɛ diaal i̱ guic kä Africa kɛ lɔmɛ kɛri. Tha̱a̱n cɛ guic kɛ police ni. A jiök kɛ ji̱n police kɛ puɔ̱nyɛ mɛ, mɛ dhikɛ kɔaŋ wi̱i̱ car kɛ ji̱n police, uniform tɔn. Kulɛ cieŋ kɛ ni̱n di bɛ ciek ciek rɔth alone. Bɛl dɔl i̱. So go̱r kɔn change mi di̱i̱t. Ti diaal tɔni kɛ kɛn gua̱th gua̱th government, police, security, ɛn MP kiɛ nɛ lät kɛ lil. Kɛn ɛ kulɛ lät kɛ kui̱ nath. Ba ŋuak ba kɛ nuur ba lät ba bi kɛ lät cikɛ dee kɛ lil bi kɛ nyuur kɛ but kɛ ibi lät kɛ yiet ibi math kɔŋ bi luny jɔk na. Tiɛɛr ɛ cɛr kɛ kɛ wee dee lät kɛ create kɛ jɛ ku ba lät ba create gua̱thni diaal ti guur. Ci Gambel dee na diaal ben thin kɛ Gambel ɛ capital kɛ state of Gambel. Gambel city ɛ capital. Ci ni diaal dee ben thin. Larɛ nyinɛ nyaŋ. Wi̱i̱ diaal ŋäc kɔn a wänɛ kä Makuac gua̱th mi, a wänɛ kä Majak. Wi̱i̱ diaal tɔ dee moc kɛ lät kɛ wänɛ tɔ ci dee ben kɛ gua̱diɛn bikɛ ci wa moc kɛ lät kiɛn ba create bikɛ lät. Di ni diaal di na rely kä ŋa̱t kä lat government kä kɛ lil lat government ba yun. Dɛn kɛ ni yo. So ɛŋu dee na kulɛ pen ko̱r mɔ? Ɛŋu ci na rɛ nɛk ɛ jɛ mɔ? So ama jur nu bɔŋ umot. What's up, man? Kä Minnesota. Ma jin ma comment dun ma jin yera luɔth. Bɔŋ umot. Ma ti kä Minnesota ni wodi wä so cɛŋ wodi wä social media bi dhor bi ne kun bi ka accused. Ma comment dun take a problem. Yen yera luɔth mi jiɛk kä kɔ. Mi lat mi jiɛk ta la wɛn guy dee jiök nuɛri na gak dee jiök nop ci ne bi support lat mi rɔ. Yɛn la bi rɔ luek. Wä bɔŋ mot ti kɛ Minnesota la bi rɔ luek. Kɔn kɛl ti kɔn kɛ bi lɛk. So mi cɛ tuɔk la incident ko na nyeny. So mi ni tuɔk Gambel tin kɛ duer but cin dee admit. Bi yɛn ruac kɛ backwardness mi impossible thing bia jɛ lat mi. Demand mi very impossible. Ci taat ku ci lat mandan u mi jiök a wac America kä USA bia loc kä Europe. Ci kɛ yɛn native ni. Nɛ ma ŋäc yɛ impossible. Kä na Nuɔ̱ɔ̱ri diaal te ku cieŋ kä Gambel te ca dap thin, ca guur dap thin ti dɔŋ, guur dɔŋ dap thin ti dɔŋ. Kuɛl wuni. Kuɛl wuni. Nɛ ma impossible ca ja lat kɛ yɛn lani impossible all the time. In Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ refugee. Amɛn ji̱n bɛ dɔŋ ji̱ refugee. Bɛ diaal i̱ ben kä United States kɛ South Sudan. How about that? Bɛ te jɛ ben kä United States kɛ bɛ kɛ ni ma South Sudan, cikɛ bɛ kɛ ni ma Ethiopia. How about that? Mi ji̱ yuk ba, let me see your passport. I don't think that Ethiopian citizen. A South Sudanese citizen. How about that? Yɛn a nyɔk community la bi rɔ luekä. Thil luekä dun kɛ rɔ kä community dun bi yɛn mi jiɛk la kɛɛl i̱ mi gɔaa kɛ mi jiɛk mɔ yɛ riɛk. Bia kuɛ. And then ca bi trust neighbor kun diaal. Thim bia jek bɔ. Ni leadership cia mal jek. Kɛ leadership cia jek ram mi cɛ kɛ tam ram nɔŋ rɔ wat mi kuɔc cɛ rɔ kulat kɛ rɔ wat jiɛ thar jiɛ dɔ nɔk nɔ kuɛ ber bi lɛt ber. Rol Nuäär la tëëk ni di bi thar in ber, thar in diɛŋkani, thar in buny, thar in cayni, thar in ɛ jɛn kɔn human being thil ram lo̱kɛ. Yɛn rol ber kä Gambel bi ji̱ ni jɔk kiɛ ran kɛ lo ko ŋa̱c dhor ber di ŋa̱c rol ber di alɔŋ riwdiɛn jɔk kiɛ ran. Thilɛ Nuäär mi dee jek mi thilɛ bar mi dee jek mi kuɛ Nuäär ni mɔ wee kuɛ dee Nuäär thilɛ jek. Dak ni wä bia kuɛn nyɛ Nuääri bum alɔŋ thilɛ jɛ kan bar mi nɛn jɛ kuɛn nyɛ Nuääri kan mi nɛn. Kan mi nɛn for sure bɛ wä kuɛn i̱ ciekdɛ. Dɔŋ dara girlfriend ɛ wä bɛ kuɛn bɛ ben bä kuɛn nyɛ Nuääri kuɛ thilɛ jɛ wä kuɛ cia dee lɔŋ kuɛn. That is the something ku yɛ back. Attitude dun change jɛ. Kɔn kɛl. Ŋu ben la ko̱r kɔ yieth kɔn ya na yieth kɔ mi gua̱ ko̱r ben na ci gua̱ ko̱r ci ben. Ben na dhil yieth ko cia youth ni ko̱r. Ko li yɛn liŋ ni ko̱r ci yɛn thok yɛn liŋ. Ko cia puɔ̱ny thuk ci yɛn lɛlɛt. Mɛn kac puɔ̱ny kac kɛ jɛn yɛn na biɛn cuɔ̱ŋ thi̱n nɔ. Kac guic nɛ kac. Kɔn mi bi nɛ kiɛ guic nɛ yɛlɛ ni mi jiɛk. Kiɛ ci nɛ guic. Guic nɛ kɛ ɛn your activity nɛ a guic yɛn bär. We knew it. Cieŋ kɔn kɛɛl generation to generation. Ŋäcnɛ culture dun. Ŋäcnɛ ta̱a̱dun. But guic nɛ yɛ la wi̱dun la wä kuiɛ, la wi̱dun yɛn, wi̱dun la wä kuiɛ lɔŋ. Ko puɔkɛ bia wä thi̱n yɛn bär. Sometime Nuɛr dɔlɛ jɛ ko a very small area, very shallow. Backwardness ca ya lat kɛ Nuɛri. Sometime jɛn bi nɛ dɔlɛ jɛ. Na tɛn wi̱diɛn ka bɛrɛ dɛ gac wi̱diɛn kuɛ piny. Ko la yɛn la ni mi ca bany piny, mi ca thin a rɛd thin ni dit ti wun dit thin, ti ni lɛm thin, mɛn thin. Bi yɛn lɛl la wä be a puara la wä be important. Ka ci ni mɔ ka nɛ gui la wä be small. A small area. So incident yi tuɔk kä Gambel. Ni yɛn bɛ bia tek Minnesota. Thil kanɛ ŋa̱c cia duɔl ko bia ru condemn ganɛ mɛ duer kɛ kɔ. Bumɛ loŋ dee bar lar. Thil lɛ jɛ ci bar dee lar. Ba la ja liŋɛ. Mi ca ku joc a Nuɛr kɛ kor ca dhɔr ku waŋ ca ro bar. Bɛ ku la understand ga ti kɔn kɛ duer. Bia lat kɛ piny. Bi nɛ cu tekɛ feeling ko cia cuy. So mɛn ci tuɔk Gambel duerun. Tiɛn wi̱i̱ kɔam näk yɛn Nuɛri, thilɛ wi̱i̱ kɔam näk yɛn Nuɛri. Ku yɛl go̱o̱r ŋu. Lo̱k yɛn island ri bɔ, lo̱k yɛn Nuɛri. I̱ Gambel dhɔrun. Gambel jɛ ben dhɔrun wec ŋu. Ŋäc yɛn ɛ dee jɛ kä Gambel. Cikɛ Nuɛri kä cikɛ bär. Ŋäc ji̱ kɛ. But ci bar dee mɛ la dee wä no̱o̱ ben nɛ kɛ nhiam, ben yɛn kɛ nhiam wec ŋu. Kä ŋa̱c kɛ history Gambel. Nɛ dee tekɛ lɛn ŋa̱ni. Wä jaŋni. Wä jaŋni kɛnɛ te Gambel jɔk kiɛ da̱ŋ ma lual dial te dhɔr wä jaŋni kiɛ dhɔr bɛr thil bar te thin yaŋ kɛl bɛr bɛ ni thɔŋ ma kɛ Nuɛri kɛl. Mi wä naŋ ɛn the owner of the land. Wä jaŋni kɛnɛ jɛ kɛ land bɛ kɛ nhiam. Ba ci bar bɛ admit. Maybe mi bar than Nuɛr cu bar mi thar bar kan ŋa̱c dee admit. Sometimes dee kuɔth ni Nuɛr. So yɛn mi dee lar yɛ lueek rɔ lueek nɛɛkun piny. Kɛ ɣöö cia nɛɛk ɔ massacre for no reason. Cia yiɛn cia na nɛk Wanthua, cia na nɛk Yi̱täŋ, cia Nuɛr kap ko̱r Gambel, cia na nɛk Panyuak. Nɛmɛ cia dɔ cia jɛ coordinate yɛn bɛr diaal te Minnesota particular ŋäc yɛn kɛ liw. Ŋäc yɛn cia jɛ coordinate, but cɛ dee ca tam dee weth kɛ yɛ ku ba lat kun nɛ yɛn bɛr i̱ ci nɛmɛ ŋäc yɛn cia ko cia thuɔk dee la thil ba mi la thuɔk ni ci wun kun yɛn ŋa guic. I̱ wiee ni yɛn ku yɛn ala wä nɛmɛ ala wä crocodile cry, crocodile tear. I̱ wiee tɛk nyɛt bɛr wiee crocodile tear. Wiee yɛn crocodile tear. Rol yɛn ŋu kä ŋäc lɔdɛ cia na massacre. Cia Nuɛri massacre. So I think the only solution, federal government, Doctor Abiy ba gɔ̱a̱r warɛga Nuɛri Ethiopia. Nuɛri diaal te kɛɛl. Ɛ ji̱ wec moc nɛ kɛ 1 month bakɛ yieth kɛ bɛr. Ko Makalkia cɛ fail. Ji̱n Doctor Abiy cɛ fail system. Wu mot ɛn te wi̱i̱ kɔam cɛ fail to govern the state. So mɛ nak kɛ nɛ ɛ bɛr, cɛ thilɛ government mɛ ko teni kɛn wi̱i̱ kɔam go̱r kɛn ku ci dee la gak ko ci nɛ kɛ ruac kɛ run ti 20. Pay kɛ wi̱i̱ kɔam tekɛ run ti 21 during Meles Zenawi. Nɛ kɛn na a gua a lɛ moc jɛ nɛ kuäär mɛ dan. Ŋa nɛk a ci nɛk yɛn mɛ dan. Ci la nɛk Nuɛri. Ku yɛ lɛ go̱o̱r ŋu. Ti yɛn wi̱i̱ kɔam la yɛn a go̱o̱r. Ti Nuɛri wi̱i̱ kɔam yɛn a go̱o̱r. Go̱o̱r yɛn ŋu. Bä bar go̱o̱r ni ŋu. Go̱o̱r yɛn ko̱r. Yɛn thilɛ diɛn go̱o̱r yɛn ko̱r ku la ya liŋ. Mɛ ca ko̱r kapä ta̱a̱ ca puɔt jɔ kiɛɛr kɛ lɛ puɔt a. Inyi thuk ben, thuk Nuɛr na. Kä yɛn puɔt. Makalkia gua ca jɔ duɔl kɛ Nuɛr, Nuɛr wek kɛ ko̱r di̱i̱t. Ko ba ben joc, ba joc jɔ kiɛɛr kä Gambel ba joc ray. All of you ba yiër ŋuɔk. Bi yɛn jiɛn ko ca na ŋɔŋ. Ko thil mi go̱o̱r yɛn ko̱r. Makalkia ta̱a̱ ruac yɛn Nuɛri. Garɛ ŋu garɛ. Luɔc jɔk. No, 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 no. Nɛ cikɛ nɛ kɔ näk kä Gambel. Cikɛ nɛ näk Yi̱täŋ. Ca nɛ näk Wanthua. Ci nɛ näk kä Panyuak. Ɛŋä yɛn mɛ put kɛ Nuɛr, mɛ pic bar puɔt. Ca mɛ jiɛk la. Cu yɛn puɔt jɔ kiɛɛr kɛn ko̱r ben. Ko cia coordinate. So Makalkia ruac a Nuɛr kɛn Nuɛr yɛn, kɛn Nuɛr ŋot. Ca jiök bɛ kɛ yiëk kɛ bar. Ku ci fail. Bia gone ca nɛk nɛk kɛ mɛl bi nɛ nɛk wä luɔk. Nuɛri Ethiopia ko ku yɛn Nuɛri ŋuan kä Ethiopia. Nuɛri Ethiopia ko ŋuan. So A yɛn the only way kɛ yɛn ciɛ mani ko, but mi cɛ duɔ̱ɔ̱p ben ko mi na yiëth ba yɛ nyuɔ̱th mi tɔt ko yɛn liɛŋ kɛ ruac ko mi kualɛl kɛ round table right now. So ba dee thok lar bɛ rɔ jiɛ nyiɛ ga ti kɔn kɛ duer. Nyiɛ wä mɔr, nyiɛ wä bɔŋ. Ni ji̱n nyiɛ ti kɔn kɛ duer. Thilɛ ba lɛ mɛ la, thilɛ ba nyiɛ mɛ la ni wal nɛ bɛ ci ba dee la. Ko yɛn your character, take your bloodline. Min jiɛk yɛn a cɔl mi gɔaa. Nhɔk yɛn ro̱o̱dun. Nɛ mɛ ɛ 21st century. Mi yɛn nɛ ci yɛn ɛ yɔkiɛn go̱o̱r bia te ni mɛ Gambɛl dhɔrun. Ca yɛ mi jiök white people kä Minnesota, yɛn bɛ diaal kot yɛn Minnesota kä United States, ŋuan yɛn kä Minnesota, ŋuan yɛn gua̱a̱dun ɛ Minnesota. Ca yɛ mi tuk white people wä kä Minnesota, yɛn bɛ ɛ lɛndun. Ɛ lɛndun ci bɛr kɔk duel thin ŋuk yɛn duel wen ni kɛ ba yɛ tuk ba yɛ tuk tec kɔk. What? Get out of here. Ca yɛ mi lar yɛ. Ca yɛ mi lar yɛ. Ka yɛn jur tɛr jur go̱o̱r yɛn ŋu, go̱o̱r yɛn ko̱r. Go̱o̱r yɛn ko̱r. Ci kɔn kuɛn näk yɛn na. Tiɛn kä kuɛ näk yɛn na. Thilɛ kä kuɛ näk yɛn na. Go̱o̱r yɛn ŋu. Inɔ ri kɛ refugee. Okay, tëkɛ nuɛr te cieŋ ma kä pany wudu. Pany wudu. Cieŋ thin dapä kɛ thin. Gaarɛ dapä thin ci ka wundit. Te nɛy rɔ dee ka bɛr, cikɛ dee liŋ wala nuɛr mi ti ni ciam gɔaa, cikɛ dee liŋ wala la nuɛr dee ka bɛr. Dee than cɔl kɛ luak muɔt kiɛ ga̱a̱c muɔt kiɛ dee ŋu julu. Ku dak wek piny ido ni kɛ from 1987. Ŋut kɛ thin mɛn tamɛ kar ci ɣan nɛ dee ɣan nɛ kun dee la dee yɛn la nɛk ku yɛn ka nɛk. Ŋun nɛk yɛn nɛ kun nyɔk kɛ dap kɛ thin from 1987 te run ram kɛ until now te run di nyɛ te adap thin ci ka mɛn. Wun ni adap dhɔr adap thin ci ka wuni ci ka thok gɔaa lɛ dee kilil. Di yɛn mɔ kɛ bɛl di ruec kɛ bɛr ci kɛ lɛ la nuɔri ci ka nɛ kun di yɛn ŋuan bia ri mix kɛ nɛ yɛ kiɛn. Dɔŋ bɛl bɛl dun bɛ rɔɔdɛ ciɛny. Kɔn nuɛɛr ti nɛ ciɛny ɛ ko ci nɛ ciaŋ ci nɛ bɛr tham bɛr ci nɛ ciaŋ bɛr kan cakɛ ciaŋ diɛŋ kan kan ciaŋ cay nɛ kan ci nɛ ciaŋ buny kan nɛ dial tekɛ nɛ ti nɛ kɛ ci nɛ ko kɔn mix it ci nɛ 100% nuɛɛr. Dɔŋ di 15, 20% jɛ kɛ nuɛɛr, 35% kɛ diɛŋ ka, 10% kɛ cay, 1% kɛ buny. Ku nɛ dial kɛ human being. Mi ran ben bɛ ciɛŋ ca bi jiök bini diɛl nuɛr ci ram la diɛl mi guandɔɔn e tuɔk nuɛr. No. Diɛl nuɛr ram mi wec la dikä dara wu muɔt mi ci ɣöönh kɛ 20 years kɛ 5 years ago. Mi cɛ lɛt dee wec a bum ba kam kuäär wec dhɔaar mɔ. Mi ci ko̱r a ben bɛ ko̱r a tɛr ci kuth ŋu muɔt ga luaak cɛ lɛ jiɛn. Ti ni kɛ ciöt in wan like this kä bɛ ci ɣöönh kɛ ciaŋ gɔy ci kɛ luɔc jɔk. Yɛn bia ri kulɛ ciɛny kɛ what kind of century nɛ mɛ ti kɔn kɛ 21st century. Ŋot cia fail to change. Ti kɔn pay kɔn jiɛn kɛ 20th century cia fail to change. Ci na jiɛn kɛ 19th century cia fail to change. 18th century cia fail to change. Wä ni kɛ 16 wä backward. Mɛni 22nd century bi ko cɛ ben ci kɔn bi jek ban liu ndɛr kɛ ban liu kɛ 2020 kɛ 21st century. 22nd century kɛ next generation bi lɔ ben ci kɔn ti thin. Ŋot cia bi tekɛ change. Go̱r yɛn ŋu yit bay lɛl di cia ben kä US. Ŋot thilɛ change. Cia ben kä West thilɛ change. Go̱r yɛn ŋu yɛn bɛr. Human being wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ lo̱ thilɛ country mi di jek thilɛ do̱r diɛn. Only role bɛr di mi ci wä mi ca pɔc ala 100% kɛ ka nyuak thilɛ diɛn go̱r kɛn. Ki wi̱i̱ kä kɛn kä bɛr tin raar tin naŋ ni kɛ bɛr. 100% ka nyuak thilɛ nuɛr mi go̱r kɛn thilɛ buɔ̱ny mi go̱r kɛn. Only yourself. Well mi di jek ni di ŋa̱c cieŋ thin this time. Mi ram mi thok duël mi cieŋ kä rɔadɛ. Ni Nathir, ni Akobo, ni Bentiu, wi̱i̱ diaal tɔ̱ ni tamɛ nɛy ti thi̱n cikɛ nuääri. Kä ro̱diɛn diɛn kan a thi̱n, Buny a thi̱n, Darpur a thi̱n. Nɛy ni ŋuɔ̱n wi̱i̱ thil ram lo̱ŋ nɛ. An bɛ ben bɛ cieŋ loc jɔk up to him. Go̱o̱r yɛn ni ŋu? Bɛr go̱o̱r kɛ ni ŋu? Kɛ yɛn ciɛ man ni kɔ kɛ run diaal thilɛ ciɛ go̱o̱r yɛn, go̱o̱r yɛn ko̱r. The solution kä Gambɛl ko̱r. Petition warɛga ba gɔ̱r ɛ di̱t wec kɛnɛ the White Army kä Gambel la Nuɛri. Ba petition warɛga ba gɔ̱r Doctor Abiy. Bi nɛ muc kɛ 1 month bakɛ yieth kɛ bär. Ku ji̱n ci fail to govern. Yo Makɛl Kɛc fail to protect people. A yɛn the only solution that diɛn mi go̱r kɛ ko̱r. Thilɛ Nuɛri bak guiny kɛ bär kɛ 1 month, 4 week. Bi lɔc bär bi cu thuɔ̱k kar bär jɛn lɔcdun thuɔ̱k kar ko lɔcdun ti go̱r ko̱r kɛ Nuɛri ko jɛn inɛ kɛ jɛm. Lɔcdun go̱r ko̱r kɛ kɔ. Kɛ kui̱ kɛn mɔ ba federal government ba thiec ko ni ba bär kɛ Nuɛri bɛ kɛ guiny. Bikɛ yieth kɛ 4 week. Kä Gambela Nuɛri Ethiopia kɛn bɛr Ethiopia bak moc kɛ time bikɛ yieth kä Gambela. Makɛl Kɛc ba jiök lɔ̱ŋ ni lim ni lim ni. Ni ti ba jiök yiɔ bikɛ riŋ kä yɛ bia ku protect. Mi wä riŋ ni kɔn Nuɛri bia ni protect, mi wä riŋ ni bɛr bia cu protect, bia cu ŋa̱c cikɛ duɔl. A jɛn bi democracy bi change ben insecure bi cu thuɔ̱k. Other than that, a waste of time. A waste of time. Ko ber ba yɛ lɛl ŋu. Kan tiɛŋ a kuäär näk yɛn naath. Thil mi thil leadership mi gɔm lɛ diɛn. Lɛ diɛn ko nɛ kui̱n gɛŋ Nuɛri. How do you need majority gɛŋ? Ti ŋuan leny yɛ kua double kä five time kiɛ more. How do you gɛŋ? How do you gɛŋ? So yɛn go̱o̱r bay yɛn go̱o̱r yɛn ciaŋ mi yath yath jɛn yɛn a liŋ. Ciaŋ mi kɔc kɔc yɛn a liŋ. Ba yɛ moc kɛ ciaŋ mi yath yath Gambela, Nuɛri Gambela jɛn bi yɛn a liŋ. Ku thil wɛy dadiɛn mi go̱o̱r yɛn. Tiɛn kɛ leadership. Näk yɛn a Nuɛri. So solution kä Gambela ɣöö Doctor Abiy bɛ dhil accept mi ci Nuɛri yɛ request, Nuɛri Ethiopia ku moc nɛ kɛ time kɛ bɛr bakɛ yieth. Ku peace come after war. Ŋäc kɔn diaal ni mɔ. Ku can ku nɛy ni can näk Doctor Abiy mi wëë lar ci Nuɛri nyieeny kɛ bär. All right, that's fine. Nɛy diɛ nak Nuɛri go̱o̱r bakɛ dhil identify. Nuɛri diɛ anäk in diaal bakɛ ba am kɛl ba col kɛ ɣɔk ti 200. Mi ti bɛr kɛ ɣɔk bi kɛn ɣɔk go̱o̱r bi than bi kɛn yoc jakä US bi kɛn ɣɔk kɔk. Am kɛl ba col kɛ 200. Kɛn nɛy diɛ ci na näk bakɛ identify kä bakɛ yiɛn. Thilɛ bär bi na ruac kɛ Gambela this kɛ tam tɔt until kɛ change. They fail to govern. Mi ci kɛn wi̱i̱ kɔam kɛ kɛn näk ni na. Kɛ kɛn diaal ba lat. Again, the only solution ti kɛn wani diaal the White Army kä Gambela cam gɔaa lat ku kur gɔaa ni jɛn ku nɛy ci na ŋɔŋ. Wun a kuany kɛ tɔŋ pa na näk. Wun a kɛ thuk pɛr kɛ na näk na kɛ ŋa̱t kɛ sakeni. Ci na puak yiër ci kɛ muni ci kɛn lath yiër la wu mi ci piw lɛn piw nɛ bi la gut piw nɛ nhial nɛ ba mut ba la thin. Kulu pɛn yiër nɛ bu pɛn kɛ mut. Lɛt ɛ ba thɛ lɛt a diɛn ci nuɛr a lɛt. Nɛy ti thil jiɛk lɔaac kɛ mi jiɛk, nɛy ti thil bad feeling kɛ mi jiɛk. Ti kɛn ti kɛ good feeling kɛ min jiɛk ni jɛ. So nɔmɔ ɛ terrorist act. Terrorist act mi la ja woc ɛ opposite. Okay, ɛ mɛn cɛ kɛ jɛ, I mean. Jɛ la ja woc. So ram mi nhɔŋ ni ko̱r la ja go̱r ba kam ni jɛ ko̱r. Bɛ kul liŋ ko̱r, ko̱r jɛn liŋ na. Ko peace come after war. Bi peace bɛ ben ji̱ na kɔn yieth kɛ bɛr bi kɛn cu understand. Alo bikɛ cu dual ko cikɛ mi jiɛk la. So bi na cu cieŋ kɛ ciaŋ mi gɔaa. Ɛ jɛn the only solution. So ɛn cɛn bä jiɛny ɛlɔ̱ŋ, dee lar wut ni mɛ lat jɛ nɛ. Yɛn White Army diaal tin te kä Gambela, ŋuɛn ni Gambela, ala wä kua cieŋ protect, ku yɛn tiɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ, tɛr yɛn kum tiɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ thin, ku dɛp ni yɛ bɛr. Ku bɛr cikɛ yɛ luc, ca ya attack for no reason, ca mɛn bä kɛnɛ gaat tiɛn ca kɔ näk luaak Kuɔth kä wan thua lätdɛ kɛn. Cikɛ na näk kä Malual, ca na näk kä Yiteŋ, ca na näk kä Gambel. La wä lätdɛ kɛn. So mi ce̱tkɛ nɔ, mi cɛ tuɔɔk, and then ci kɛn, ko ci kɛn, ci na bä nɔk kɛ ciet kɛ, cia bä nɔk kɛ ciet kɛ, ko ci kɛn ruac go̱r. Bi kɛn bɛl yɛ, i̱ cia nɛy näk, kä puɔ̱nydɛ, kɛ näk na tɔ̱ni. So how bi tam wek kɛ nɛy la, nɛy ci thuɔ̱k lɔ. Raan la ruac yɛ kɛ jɛ kɛ mi la kɛ thuɔ̱k. Ram mi ci thuɔ̱k lat, cɛ go̱r bi ruac kɛ jɛ. So bɛr, and then Diɛw jɛ go̱o̱r kɛn ni luɔk. Kɛ ɣöö ci kɛn luɔk go̱o̱r. And then ba nyuɔth wɛy la luɔk ɛ naath. Kɛ ɣöö ram mi ci luɔk go̱o̱r mi lät ni bɛ näk naath la nyuɔth ni yɛ ko̱r bɛ kul jɛ kɛ kɛc. So ŋäc kɔn cikɛ puɔt kɛ ɣöö kɛn ni Nuɛri ben kɛ big number. Yes. Cɛ lar mɛnda Nuɛri luɔc ni kɛ jɔk kä ŋa̱t kä Makɔt. Nuɛri Ethiopia cɛ yiëëdɛn kɛ. Cikɛ Mɛkɛlkɛ jiök ci nɛ ŋuaŋ nɛ tɔn nɛ yiëë kɛ. Cikɛ wun nɛ kɛ nɛ kɔ jɛ. Ɛŋu näk kɛ na baŋ nɛy ti gaat kɛ mɛn? Ɛŋu nɛy ti ni cik wi̱diɛn la luɔ̱ŋ ni ko̱r yɛn kui̱ yɛn nɛy yiëk kɛ a ka luɔc jɔk a. But kɛn ni thok. So bɛ wuth kä Prime Minister wut nɛ ba Nuɛri dhil gueny kɛ Gambel kɛ bɛr. Nuɛri kɛn bɛr ba dhil gueny kɛ Gambel kɛ 4 week. 4 week rɔ̱diɛn. Bi bɛr rɔ thol gua̱diɛn bi rɔ thol thi̱n bikɛ ben. Bi Nuɛri rɔ thol kä Gambeliɛn bikɛ ben. Bi bɛr rɔ thol kä Gambeliɛn bikɛ ben bikɛ yiëëth kä Gambel. A jɛn the only solution mi wukɛ yiëëth kɛ ko̱r kɛl kɛ 4 week. Bɛ jɔɔc kɛ nɛ ba jɔɔc tɔni. I think bɛ cu gua̱a̱ ku run cikɛ duɔ̱ɔ̱p lo̱c ku nɛ bakɛ yiëëth kɛ Nuɛri ki ban yiëëth mi ca jɔɔc ni bɛr. Cikɛ bi rɔ te nɛn ci bi na yiëëth bɛr kɛ Nuɛri bikɛ cu duɔl. Mi wa jɔɔc ni Nuɛri bikɛ cu duɔl ku ci kɔn yiëëth bɛr ku kɛn kɔn yiëëth nɛ da kɔn pal ko̱r kɛ 4 week. A jɛn the only solution ku peace come after war. Ca ta̱a̱m bi waste ku bi na tekɛ mal no. Ci na dee te mal kɛn a yiëëth kɛ. Ŋuɛ̈tni tin go̱o̱r ko̱r kɛ bɛr kɛ yiëëth. Mɛkɛlkɛ ba jiök kac jɛ. Petition jɛ nɛ ca rial kɛ jiök wec. Ala wur nɛ ɛn a yiëëth kɛ bɛr. Warɛgak mɛ ca jɛ kä Doctor Abiy, Prime Minister, you have to sign here. Ku leadership jɛ fail ku bɛ state of Gambela bɛ protect. Nɛ itini ci kɛn lɔw ci kɛn thil lɔw kɛn a guur. Lɔw wecdiɛn jɛn kɛn a guur, which mean a wrong lɔw. Look kɛn Nuɛri, look kɛn Islander, they tham nhɔk kɛn ro̱diɛn. No, go̱r kɛn wä Gambel thik ram diɛn go̱r kɛn jɛn wi̱i̱diɛn, which mean in very impossible. Mi la ka luɔ̱ŋ a ko̱r. Mi wun a yiëth kɛ bakɛ tɔ̱ŋ. Mɛn bɛ thek nɛy dee bi kɛ rɔ luek kɛ ba kɔn bikɛ cu dual. A jɛn la ka la liŋ cu ruac kɛ ba round table ba la thilɛ jɛ. Tekɛ leadership governor kɛn nak naath governor kɛn na kɛr kɛ cɛ ruac kɛ thuɔ̱k. Ruac ni jɛn kɛ piny. And then bɛ dhil jiɛn kɛ leadership no matter what. Bɛ dhil jiɛn. Leadership in jɛ fail. They fail to govern the state. Cikɛ nööŋ insecurity. Cikɛ na ben da̱a̱k. Tëëkɛ Nuɛri kɛ Bɛri tëëkɛ Islander i Gambela ɛt wec nɛn diaal. Ɛŋ ben yɛn kɛn Chinese dee kɛ ben thi̱n dee kɛ cieŋ thi̱n. Ben ji̱ Kenya yan ben nɛy 200 dee kɛ ben cieŋ thi̱n, 4000 dee kɛ ben cieŋ thi̱n. Ku ci kɛn a choose ku ben cieŋ, bikɛ cieŋ Gambela. What is wrong with that? Cieŋ ni Murle ni kɛn cieŋ ben wä Gambela, dee kɛ ben Gambela Murle ni ben ga, cieŋ ben ga ca dee lɛ näk. Ku ci kɛn ben cieŋ wi̱c ku ci kɛn thip jɛn. Any city, international city. Wec nɛɛni diaal. Thil ram dee lo̱k ko ca jɛ go̱o̱r thilɛ jɛ. Mɛ ti kɔn kä wɛk gua̱th mɛ ca raan ca city mi cɛ go̱o̱r bi wä thi̱n a beautiful a nhɔk bi wä thi̱n gaat. Ca jɛ dee jiö ca jɛ go̱o̱r thi̱n. Ko ŋa̱c kɛ jɛ bi bɛ rɛn. Ɛn duel bi cieŋ thi̱n ɔ. So ŋa̱c kɛ jɛ bi wä lɛt ba hire ko bi yio̱w tin ti lät gua̱a̱ lät bikɛ pɛy duel. Cɛn ku la guiy kɔn banɛ ɣöth wi̱i̱ni kɔn kä wɛk bi ɣöth city mi ci nhɔk a beautiful bi ɣöth thi̱n. Ca jɛ dee jiö ca jɛ go̱o̱r. Jɛn the same thing kä Ethiopia. Anywhere you want to stay bi cieŋ thi̱n kɛ wecdu. Gambela wec nɛn diaal. Bɛr mɛ näk kɛ na jɛ kɛn nɛ bi nɛ Nuɛr näk bi dɔ̱ŋ Nuɛr ŋɔ̱ŋ bi ɣöth Gambela. Kac lɔr. Ci wa wi̱dun bɛ gɛ kac Nuɛr ci ɣöth. Ci Nuɛr bi ɣöth ko ca näk. One thing you don't know cɛ lat pan kɛ pan. Gua̱a̱ ca Nuɛr näk, gua̱a̱ ca Nuɛr näk thi̱n. Ca cieŋ Nuɛr for life. Ku ŋak ca kuny gua̱a̱th mɔ. Lath ɛ wi̱i̱dun yɛn bɛ. Ci nɛy yɛ lo̱k yɛn nɛy. Well, how do you nɛy lo̱k? Di yɛn Nuɛr lo̱k wecdiɛn? Gambela wec Nuɛri. How do you Nuɛr lo̱k? Lo̱k nɛy ŋuan kɛ ŋa̱n ŋuan thi̱n wä nɛy. How do you nɛy ŋuan kap ko̱r kä ci ko̱r bi luɔ̱ŋ? That we ji̱n took wrong decision. Mɛn car yɛn ɛ wrong kɛ Nuɛr kɛ Anyuak community. Ɛ wrong decision. Gua̱n wä bia car kɛ mi gua̱n mi bia luɔk. Nuɛri cia dee yiëth kɛ. So the only cien kua support ko Nuɛri ba ka lɔ kä Ethiopia. A federal government Doctor Abiy. Mɛkɛlkɛ point bɛ Nuɛri bɛ nhɔk. And then bi kuäär in Doctor Abiy bɛ lar wunɛ yɛn a ca gɔr bɛ ga. Nuɛri go̱r kɛn ko̱r kɛ bär. Ku cikɛ lar reason ti ŋuan ku reason diaal ba ka list. From during, ni kɛ during gua Alemu kɛnɛ kuɛɛr nɛ mɛ lɛ dhin a wee a Nuɛr thuk thin bakɛ lith ni diaal ya nɛk diaal, leadership Anyuak kɛ 21 year. Ca ni ci ni kɛ loss. Leadership pay bi jɛ kɛ luak. Pay bi jɛ kɛ luak leadership. Nuɛri ruic kɛ one leader kɛ rɔɔdiɛn. Mi kui̱ president in Gambel kɛn diaal tin ruac Gambel kɛ bɛr. A lot of Mot, a lot of Julu kɛ bɛr. Nuɛr kɛl kɛ rɔɔdɛ. During ni from Major Mengistu. Until now, ram ji̱ ruic kɛ ram kɛl kɛ rɔɔdɛ la Nuɛr. Nero, ala, let's say Nero. Two people. Kɛ rɔɔdiɛn. Kä ŋuɔ̱t lɔc Nuɛr, kɔc lɔcda kɔn Nuɛr. Ci nɛ tekɛ ŋu kɛn i̱ ruic gua̱a̱k kɛ kua̱r in ŋuan. Kua̱r kun diaal ci ruic kɛn diaal, they work kɛ lät kɛn criminal activity against the Nuɛr. Nakä ni Nuɛri. Bi na jɛl kɛ thul bil kɛ bath bana kɛ bana nakä ciek bi ruet nakä kɛn mi tɔt. Ala wä thilɛ yɛ sympathy kɛ raan kɛ human being. Nɛ kɛ ri ŋuan cia wä thuk. Kam dumni. Lam thok community mi näk ciek, try mi näk ni mɛn kɛnɛ gaat. Nɛ tɔni. Cikɛ human being. Nɛ ti ca ruac kɛ go̱o̱r kɛ la go̱o̱r bakä tɔ̱ŋ kɛ dɔ̱mac. A jɛn dhɔ petition ba dhil gɔaa Doctor Abiy Nuɛri Ethiopia. Wu Mister Prime Minister, thil Gambela mi go̱o̱r bɛ dhil tekɛ peace. Bi nɛy allow kɛ bɛr ku bak yieth. Nɛy den ci kɛn constitution Ethiopia ci kɛn guur. Nɛy den kakä leadership nakä Nuɛri kɛ nakä Highlander. Nɛy tini ci kɛn ruac kui̱ yɛn kɛ kɔn thiëŋ nɛy kɛ kɛ. You don't even know them. Kɔn ti nɛy kɛ bɛ lɛ ben nɛy kɛɛl gua̱a̱ ben nɛy thi̱n. Kɛ kɔn tribe kɛl ci mɛ ci ti wä Oromo ni kɛnɛ Amara ni. Kiɛ Amara ni kɛnɛ ji̱ Tigray. Tigray ni. Ba ji̱ kɛ ŋäc kɛ thiëëk ni nɛy. You don't know them. Ŋäc nɛy kɛ more than you do. Cikɛ min ŋäc yɛn Amara ni kiɛ Oromo ni kiɛ Tigray ni. So ŋɔak la ni kɛ tɛt. So Anyuak, the problem kä Anyuak ca thuɔk lar. Community mi ci thuɔk lar, how about time with? Kɛ round table bi na ruac. Ko̱r cɛ jiɛk ta̱a̱ lip ku thɔn. Ku guic ta̱a̱ ɛ ga̱c bol yɛ ko̱r ŋuk. Ko̱r gɔaa ni jɛn ɛ treatment kä criminal li. If you want to treat the criminal community, I think you need to choose the war. Ko jɛn kɛn a liŋ. But if you choose peace kä criminal community, my goodness. Ci rɔ näk mi go̱o̱r yɛn. Cɛn dee thi̱n. Gua̱a̱ni rɔ community kui̱ci luɔtdɛ. But mi ŋi̱ci community, go̱o̱r bi use ni ko̱o̱r kɛ community mi la lɛ ni criminal. Anyuak, Murle, a te diɛn kɛl. Jɛn lo̱k jiäk. Ta̱a̱ diɛn kɛl. Jɛn the same way ɛ kɛ Anyuak, jɛn the same way ɛ kɛ Murle. Cɛ la yɛ mɛn dan cikɛ duɔl kä Pochalla kɛ last 3 to 4 week. Ci kɛn coordinate. Ku ba Nuɛri näk. But ci bar dee la bɛ lat jɔc ku Nuɛri kɛ ji̱ thuɔ̱ŋ. Ku kɔn ji̱ thuɔ̱ŋ. Ci kɛn coordinate. Juba tëëkɛ liŋ. Regime Juba mɛn lo̱k Nuɛri, mɛn näk Nuɛri tëëkɛ liŋ. Ɛn wee cɛ Murle ni provide kɛ mɛc. Ca fly kä Anyuakni. Ti nhak ko dee Nuɛri näk. That's why ba kɔn ba näk kɛ Gambɛla ca jek Nuɛri ci riath, ca ci riath piny Gambɛla ba ca bɛ recruit ko bikɛ Nuɛri näk kɛn Murle ni kɛɛl. Ca recruit ko bikɛ Nuɛri näk. That's the, a jɛn lany näk kɔn Gambɛl, but mi ci guic kä brain du. Ji̱ Nuɛri mɔ ti kɛ problem. Ba thuɔk ba lat. Thuɔk ba lat. Wu muɔt bɛ jiɛn wi̱i̱ kuɔn. Ci governor bɛ dhil wec ba kuny ram mi bi nɛ diaal bɛ kɛ nhɔk kä bɛ insecurity bɛ improve. Ram mi lɛt kɛ ŋuɔt Ethiopia kɛ Ethiopian constitution kɛ state constitution mi ŋi̱c yo state of Gambela wec nɛni diaal. Bɛ lɛt ɣöö bɛ nɛ diaal bɛ kɛ nhɔk, bɛ nɛ diaal bɛ kɛ protect. Ci bɛ lɛt kɛ piny tɛ nɛ näki kɛ nɛ duku protect. Ko jɛ lɛt bɛr mɔ kɛ leadership diɛn. Not only wu muɔt ti wi̱i̱ kɔamɛ bɛ diaal ti ruëni wal. A bärɛ lɛt ko bɛ Nuɛri moc kɛ riɛk bɛ Nuɛri näk. Nɛmɛ thuɔ̱k mi ca dee dispute ɛn bar. Mi wu bar dispute dar wä bar. Ko ji̱ kɛn thuɔ̱k ɛn mit. Bɛ wi̱cdɛ ni kɛn la kun ɛ Gambɛl bɛ Nuɛri jiɛn thi̱n kɛn Highlander. Bi duɔth nɛy thi̱n. Jɛn ti wi̱i̱diɛn. Nɛmɛ ɛ negative thinking. Jɛn lät kɛn cuuni kɛn diaal ŋa liŋ ŋa wä thi̱n. La lɛ wä tɔ ko something mi impossible mi bi time wuth kɛ jɛ kɛ gua̱a̱ bɛɛr. You are wasting your time. Ci ta̱a̱r ko nɛnɛ bi ji̱th luny jɔk thaar bi generation thok bɛ luny jɔk kɛ next month. Bi nɛy rɔth li̱w bɛ la bɛ luny jɔk ci rɔ gua̱a̱ tɔt duna wä thok. Ta̱a̱ wä ni kɔn kɛ dɔŋ mɛ dan dap mi lat kɛ bi ji̱th ben kan kɔn dɔŋ kɔn kan dap. Right now ci gua̱n dɔŋ kɔn li̱w ta̱a̱ lɛl kɔn wä dɔŋ ban li̱w kɛ next 20 year, banɛ wä, banɛ gɔn kɛ next 30 year. Muran mɛ. Thilɛ mi a thi̱n. Nɛy ti ni kɛ ji̱ dhɔran bakɛ la thuɔ̱k ku lat ni kɛ dee kui̱diɛn cɛ lo̱ŋ ni kɛ nhɔk ni kɛ ɣöö lat ni kɛ nyiŋkiɛn tin lɔcdiɛn ku ŋa̱c ta̱a̱diɛn cɛ cieŋ kɛ kɛɛl. Am yi thuɔ̱k lar bar ci ta̱a̱ ni kɛ plus jɛbɛ. Jɛn the same character kɛn jɛbɛ ci kɛ rɔ nhɔk ku ni lo̱k ni ti ciaŋ mi jiɛk ci kɛ rɔ nhɔk. They don't like them. Mi kɛ rɔ näk kɛ rɔ kɛ rɔ duec mac bikɛ mat run ku kɛn a mɛt ku bikɛ nuɛr bɛ näk. Yɛn kul guic na duɔl kɛ puɔ̱c kɛ last 2 to 3 weeks. Ca kɛ support regime Juba ku ca go̱o̱r ci Nuɛr yɛ piny Gambel ba mɔ insecurity. A jɛn kul a guic mɛ bikɛ Murle ba Nuɛr bɛ näk. Ci Murle kɛ ruaadɛ. Cɛ act alone ɛ regime tekɛ Juba. Tamɛ ci bɛr ma thin. Ci kɛn tuk la luɔ̱ɔ̱m mi dan ci luk thin. Ci kɛn lɛl luɔ̱ɔ̱m bi kɛn mat. And then mi wä mat ŋuan ɛ luɔ̱ŋ ba Nuɛr bi nɛ jiök kɛn ja. Ben fail ko ci kɛn dee ko nɛ di lo̱k rot nɛ di jiɛk ci kɛn mɛt. Kɛn jiɛk kɛ thuk duel kɛn dial nɛ di jiɛk ko nɛ ci rin jiɛk. They can never unite. That's why luɔ̱ɔ̱m ɛ ber kɔn ɔ. Ko tekɛ ciaŋ mi jiɛk. Nɛ ci nɛ kɛn dee include kä community bi kɛn nɛ kɛn. How they reunite? How they reunite? Shilluk, Murle, I mean, Shilluk, Anyuak, all the Luo. Do you think they reunite? Ciaŋ jiɛk jɛn dee kɛ piny jɛ. Tekɛ riɛm mi jiɛk. Cɛn loŋ ni, cɛn kuänh ni yɛ. A jɛn the reality. Makä yɛ, kä jɛn lat yɛ thuɔk jɛ. So, my final point jɛnɛ. Yɛn ŋuɛni Nuɛri te Gambela. Canɛ dee min yak a minority. Majority cɛ kɔn kula benefit. Gambela wä bɛ te benefit kɛ Nuɛri. Kɔn ti dial supply. Kä wɛth Nuɛri ŋuan kɛ Nuɛri Gambela ŋuan kɛ wɛth. A lot of them ŋuan kɛ lɔŋ. Yoni kua jak kä Gambela. Ti di kua la lat. Business ni buini kɔn bɛŋ dial ya thiɛŋ yo kɛ kɔn. How dee na bi cieŋ jiɛk kä wiaa dhɛ kɔn UN of Gambela? How dee na cieŋ jiɛk? Gambela wä ben nhial ci federal government kä Ethiopia kɛ Nuɛri Ethiopia kɛ Nuɛri South Sudan tin ti investment lat kä Gambela. Mi ca jiɛk kɛ lɔ ca yu jakä 1 week kä Gambela Nuɛri dial te weth Gambela tul. Gambela dee na luthin. Thuŋ buny kɔn ca thɛmɛ dee kɔk thin jam kɛɛl. 200 ni jak, 150 ni jak ca mat kɛɛl kä US kɛnɛ Canada kɛ Australia. A lot of money plus Europe. How the majority take a power, financial power? Dee ri cieŋ jiɛk, dee ri cieŋ jiɛk. Problem dan kɛ nɛ kɔn ti lɛt kä Kilil. Nɛ in lɛt kɛ gui ala wu dual kɛ dual wee kɛ dual kɛ bɛr kɛ dual kɛ buny. I don't understand. Ciɛn mi la dee Kilil right now Gambel. Dee dual tɔ ko thil wee mi dee an wi̱r naŋ kɛ yɛ la dee bɛ guɔr yɛ bɛ i bɛ scare kɛ bɛ intimidate. Dee rum kɛ pat dee pat right away. Kɛn dee lan kɛn mi kanɛ pat dee lan mi cɛ dee nyɔk a ladä. Dee lan mi cɛ dee nyɔk a ladä. How dee na kɔn ciaŋ ni nɛ kɔn lɛt kä Kilil. Ni ri tekɛ liŋ kɛ community ŋäc kɛ mi lɛt kɛn nɛ. Ni ri gɔny ni rodiɛn gɔny ni rodiɛn gɔny ni rodiɛn jaŋa muc kɛ lat kɛ run diɔk ca ba gɔny ca ba gɔny ba cɛ kɛ ba ŋaŋ ba ran woc. Yɛn ku buny la te Gambela jɛ ko tin wer kɛ division kɛ rodiɛn. Ku tin ilɛ just knock ni wen i̱ ca thok kɛ gɔar. I̱ tëëkɛ mi ŋäcɛ thil mi ŋäc kɛn nyaŋ kɛl. Thandiɛn cikɛ tin diaal cikɛ kɛn diaal. They don't know nothing thandiɛn. Ku mi lɛ di Kilil. Ji̱n ci tuur lɛn ni ciaŋ kop Nuɛr mi gat guur bi gɔny kɛ bɛr. Ŋu wi̱n an gɔny kɛ bär, bär mi Nuɛr gɔny, Nuɛr mi gat guur bi gɔny kɛ bär. Tëëkɛ bär mi la Nuɛr, la bär gɔny kɛ Nuɛr, ci mi liŋ. Ɛŋu la jiɛn bi Nuɛr bi gɔny kɛ bär? Tëëkɛ bär mi la bär a gɔɔny kɛ Nuäär ci mi jek lɛr ɛ thilɛ jɛ. Ku bär lo̱k Nuäär. Thilɛ bär mi nhɔk Nuäär. Bär lo̱k Nuäär lo̱ŋ. Kɛ ri̱th ɛn ŋäc kɛn. How do you say kɛ ni ku dhɔrun destroy min luk ji̱ kuay ku lɛ kuay lɛ nhɔk ku yɛn tek division jɛn kɛn a nhɔk. Kuay lɛ nhɔk ku tin division kam dun yɛn naŋ rɔ. Yɛn Nuäär tɔn. Why don't you act the way lɛ tekɛ? Ci ji̱ wä Gatluak, Gatluak tin ji̱n nyiɛ gal, nyiɛ gal, Gatluak tin, Gatluak tin, ci ji̱ wut a kan nɛn, ŋäc ji̱ di jiɛ. Don't talk like that. Dama jɛn a gɔr. Cɛ bi luny ji̱ bar, bi lo̱k wä Nuɛr, Nuɛr mi jiɛ. So, ɛn mi dee lar. Ala ko̱r gua̱a̱ni jɛn, Mɛkɛl Kiaar, cɛ Nuäär dee jiök cuci na bi yieth kɛ bar. So mɛn ba lat mi cɛ gua ba mi gua koc na rit. Mɛn ba lat ba petition warɛgɛ ba gɔ̱a̱r Doctor Abiy kä Prime Minister direct. Ba gɔ̱a̱r direct bi na allow only 4 week. Kɔn Nuäär bakɛ yieth kɛ bär. Ti ti cakɛ lat kɛ gua̱th nyin ŋuan under your leadership. Under Meles, I mean, as Haile Mariam Desalegn. All kuat yɛ wi̱i̱ Gambel kä Ethiopia. Ca ti jiɛk lat under their leadership, ti bia lat a prime minister. Situation cu yɛn mi ciɛn describe kɛ warɛga, a bi yɛn ruac kɛ prime minister ni mɛ ci ni gor. Ca dun, ca problem ca dee liŋ. Ŋuak, liŋ ŋuak ku ca duɔk gɔr. Bɛr gɔny ni ciaŋ kua warɛga ni gɔr kui̱ Nuɛri, gɔr warɛga kui̱ Nuɛri, gɔr warɛga kui̱ Nuɛri. Nuɛri ci kɛn ma lɛ. Ɛn ni, ni mɛ second topic. Ni ɛn Gambel development lat kɛ Nuɛri te kä ŋa̱t kɛ kɛ wɛ. Development kua lat kɛ kui̱ teni kɛ kui̱ jɛ na road construction lat kɛ kua support kɛ na te ca rɔ gɔw. Thamɛ ku kɛn lɛ, ku kɛn attack. I̱ mi jiɛɛk ni mɛ rebellion, all these things cɔl kɛn ɛ duŋ kɛ lɔ pal, bom pal. Kun guic. Ti kɛn kɔn wän mi dan ci kɔ fail, kɔ bi reunite. Ku all ni diaal diaspora, kilil ni diaal ni tekɛ diaspora. Lɛt kɛ ku bikɛ sini kɛn bikɛn kɛ develop, lat jɛ Oromo ni, lat jɛ Amara ni, lat jɛ Somali ni, lat jɛ ji̱ Afar, lat jɛ ji̱ Tigray. Only ji̱ Gambel ji̱ kɛn lat. Gambel road project kan ca kulɛ lɛ. Ci bɛr kɔn wän mɛ dan ci ku gak kɛ road yɛn ci kɛ liŋ. Ku nɛy ji̱ jiäk ku nɛy ji̱ ruac kɛ thok. How they gonna unite kɛ duɔk. So tämɛ lɛk lɛ guny i̱ ŋu ko ba tekɛ fundraising far kɛ jɛn weekend bɛ yɛ. Kä min keto kɛn big protest ni ma yɛ duŋ ɛ rebel movement. Rebel movement ni mɛ Gambela Road Project ŋa̱cɛ federal government. Dr. Abiy ŋäcɛ ni dial government worker Ethiopia ŋäc kɛnɛ. Tekɛ kɛ tiɛɛl ko mɛ la Nuɛrɛ jɛ fath duŋdiɛn jɛ fail. Jealousy. Ko thimɛ di kɛ luɔ̱ŋ a läni kɛn a gɔny ni na. Gɔny ni na. Lat kɛ ni mi impossible kac mi bor mi ce̱tkɛ cieŋ. Jɛn kɛn a lat. Anyway, ɛ jɛn message la dɛn mɔ ku can a dee nyuɔn ni ti tekɛ ti guic kɛ ti jäl kɛ cuk. Gambɛlɛ wec nɛni diaal, wec Bär, wec Nuɛri, wec Islanderi, wec ɛn am ci ben thin bɛ cieŋ thin. Ɛn ni thok duëël mi ruac bɛ nɛy tɔ cɔli refugee, cɔli citizen refugee. Mi la ja luɔ̱ŋ nyieny kɛ puɔ̱nykun mi ram mi puɔ̱ny ram kɛɛl mi ci ben ni ko̱r ko ben a nyieny as a group duac rɔ̱dun mi ca ko̱r muni yath rɔ mi mec duac rɔ mac yiëth. Ko jɛn a bar a liŋ bar cɛ ruac mi gua cɛ go̱r ko cikɛ mi gua go̱r kɛ la ni mi jiɛk mi ca liŋ ni go̱r jɛn kɛn a lat. The only way ba respond kɛ jɛ ba respond kɛ mi jiɛk jɛn bɛ liŋ mi respond kɛ mi gua cɛ bi liŋ. Ko ba la liŋ ni min jiɛk ni jɛn ci mi gua cɛ ja liŋ. So point of mot cɛ dee ŋuɔl a governor ram dee jiɛn ko cɛ wec moc kɛ ko̱r. Cɛ bɛr kɛn support ko ba Nuɛri näk kɛn kɛ condemn. Thilɛ condemnation mi cɛ gɔr warɛga mi cɛ gɔr. Thilɛ duɔɔk kɛn mi cɛ gɔr bɛ lar jiɛn bɛr tiɛn kɛ ti kɔn kɛ duer thilɛ jɛ kuɛ support ni bɛr. Cana majority ca dee nyuɔn minority. Kɛ bɛr kɛ minority kä Gambel. Kui̱ kɛ youth kɛn ni violent all the time kɛ jɛ nature in. Solution ɛ ko̱r thilɛ diɛn lat kɛ cua time waste kɛ bɛr kɛ ruac. Mi ci na ben kɛ la ruac ba lath ni dɔma wi̱i̱ kɔam jiök ni kɛn Mɛkɛl kɛ dɔma jɛn pi̱th kɛ bɛr jɛn ɛ. Thilɛ diɛn mi go̱o̱r nɛ kɛ bɛr. Kɛ cikɛ ni ŋɔ̱ŋ la ni thuɔ̱k ni ciaŋ cikɛ ni go̱o̱r wä kɛ gek. Ni thuɔ̱k lat ba rɔ kuɔk kuk ni bɛr kɛ ma na dee pi̱th cikɛ ni go̱o̱r. Solution a cakɛ thuɔ̱k kɔn ni wɛri bakɛ yieth mɔc ni kɛ ta̱a̱ bakɛ yieth. Mun ni yieth kɛ Gambel bi tekɛ pi̱th. Kum wee rɔmɛ ko̱r gua̱th cikɛ rɛ bath thi̱n ci na la jiɛn thi̱n cikɛ luny jɔk. A jɛn bɛ kɛn kulɛ jɛ kɛ yiel. Ko jɛn, you know, peace come after war. Kɛlɛ bi lath wi̱i̱du. Peace come after war. Thilɛ war mi bä after peace kan mi liŋ. Peace come after war. Bar liŋ ni mi jiääk. Ci bar mi gɔaa ciɛ gɔaa. Kɛn bä ni ɣöö dee cieŋ gua̱a̱r kɛ ro̱o̱diɛn bikɛ bay ni wan bikɛn lat kɛn bakɛ kiɛth dee nath. Bakɛ da̱a̱k gua̱th ni nath bikɛn bi Nuääri kui̱c mi nar guɛl kɛ bikɛ ben kui̱c Nuääri mi nar guɛl. Ɣöö ba moc gua̱a̱rdiɛn bikɛ plan violent. Bikɛn development destroy kɛ violent mind ti tekɛ. Go̱r kɔn change. Change la dee tet. Cana dee mi nyuɔn ni ti tɔt thilɛ jɛ. And I support the White Army kä Gambel tin ci la na yieth kɛ bɛr ci ben kɛ big number. Ca ben ŋak Mɛkɛl Kiɛr kɛ Makɔt. Ca jiök luɔc jɔk jiɛk ci nɛ liŋ. Nuäär ma thin lät kɛ lil ko̱n ni dɔ̱ŋ da̱a̱n la luth ko̱n ni kɛnɛ kɛn Nuäär kɛn ŋak. Kɛ wrong ɛn nuŋ ta̱a̱ thin ɛn lat kɛ lil dee jiök ya no. Nɛ kɔ tekɛ ray ni lar kuan Mɛkɛl Kiɛr nɛ kɔ tekɛ ray. I think dee kɛ moc kɛ time kɔ dee kɛ yieth ko̱n mi ci nɛ lat kɛ parliament cɛ lɛt. Nɛ di ci nac nɛ di ci kɛn mal go̱r kɛn nhɔk ni ko̱r. Yɛn ko̱r kɛn yɛn kɛn a liŋ bä lɔcdiɛn. Mi lat mi ruac kɔn ruac kɛ dun diaal tɛn dee kɔn ni mɛmɛ ji̱th ben mi bä luny jɔk. Thɛmɛ dee kɔn jɛ kɛn duɔ support mi jiɛ. So kɛn nɛ di ci kɛ ben ko̱r nɛ ci kɛ ŋuan ko̱r ca nɛ kiɛ näk kä Matar. Ca nɛ kiɛ näk kä Panyuak, ca nɛ kiɛ näk kä Yiteŋ, ca nɛ kiɛ näk Gambel, näk kɛ bɛr. Ɛn ta̱a̱ bɛr cikɛ puɔt ko ci mi jiɛk la cikɛ puɔt, ci puɔt ni kɛ right now. Bi jɔk kiɛ ca wi̱i̱ ŋuan ca waŋ. Na ben kɛ big number ko dee ŋuɔ Gambel, dee kɛ ben juɔc raar Gambel completely. Ko dee kɛ gua̱a̱k wä go̱r kɛn jɛn a bikɛ naath. Mɛkɛl Kiɛr ca ci wi̱i̱ yuat Mɛkɛl Kiɛr in wä diaal ci ben kɛ South Sudan. Ca jiök cua kac kac. Mɛkɛl Kiɛr jakä border. Still Nuäri bäkɛ ti border ŋok. Ti dee kɛ Nuäri Ethiopia. Yɛn la rap pal piny. Nɛ kual guic nɛ la ji̱ kac kɛ. Border ti Mɛkɛl Kiɛr ti dhil. How dee border dee ŋok di Mɛkɛl Kiɛr dee na yɛn mac ku yɛn ni. Kɛ Nuäri Ethiopia ti dee Gambel. Yɛn ka Nuäri diɛ ti la guɛl kɛ naath, ti la bi mat kɛ nɛy nak kɛ naath. Bärɛ tini cɛ Nuäri mi tekɛ brain cɛ dee mat kɛ kɛ. Bia duɔ mat. Ilat kɛn mi gɔaa. Ɛn mi lat bärɛ mi cɛ nhɔk mi bi Nuäri daak. Mi bi Nuäri näk jɛn kɛn a lat dɛ. Ni den ci thil Nuäri mi tekɛ brain cɛ dee mat kɛ kɛ. Ku kɛn ni den let kɛn ku anything 24/7 mi dee Nuäri moc kɛ riɛk kɛ jɛn kɛn a car. Ɛn mi dee Nuäri moc kɛ riɛk kɛ jɛn kɛn a car. How di tam wek kɛ tëë mi gɔaa mi la dee kɛ. Mi la dee kɛ kɛɛl. Cɛ lɛt. So yɛn ŋuɛni tin go̱r ko̱r kɛ bɛr a good choice. The solution cɛ bɛ good ko bia ruac kɛ Mɛkɛl Kiɛr, yɛn dɔŋ kɛ duɔl Mɛkɛl Kiɛr ca go̱r point. Ci yɛn ram bia ruac jɛ kɛ jɛ. Warɛga ba dhil gɔ̱r ba gɔ̱r Doctor Abiy ku bɛ accept ku bi na yiëë. Reason why you fail to government, you fail to improve insecurity Gambel. Nɛ kɔ cakɔ thuk a Murle, Murle jɛl kɛ bɛr kɛl. Bɛr tekɛ South Sudan kɛ bɛr Ethiopia kɛ ramat kɛl, you don't know ko ji̱n kui̱ culture in, ŋäcni culture in. Kɛn nɛ yɛ thok nɛ. Cikɛ Murle kɛ rɔ kɛ bɛr thin. Okay. So te ni kɛn wi̱i̱ kɔam right now. And then nakä naath ci kɛn wi̱i̱ kɔam nakä naath. So ni den ci kɛn lead, ci kɛn fit to be a leader. Ko ci kɛn te kɛ bek, ci kɛ bek kɛ leadership bek kɛ ni bek min da̱a̱k ni naath. Bek Nuɛr bin da̱a̱k kɛn a bɛr bin a wec te kɛ ko̱r bin a yiëë. Leadership di la tekɛ ko̱r. Leadership Nuɛr ca tekɛ ko̱r. Nuɛr kɛn wä yiëth kɛ rɔ din kɛ leadership di. Bɛr kɛn yiëth kɛ rɔ kɛ leadership din kɛ yiëth kɛ Nuɛri. Kɛn kɛn buny. Nɛ kɛn islander. So ci kɛn fit to be in leadership. Ko Gambel ta̱cɛ tekɛ insecurity, tekɛ lot of deaths because of their leadership. Ku ti lät kɛn kɛ piny kɛ ti näk ni Nuɛri. Jɛn kul guic ɛ Murle ca busy ko näk ɛ Nuɛri. Ko tekɛ yɛt ni lät kɛ piny kɛ Murle. Kuana lie kä media. I̱ wiee kɛ pan kä jɛ. Crocodile tear. I̱ ca Nuɛr nɛ näk. Crocodile tear. Nuɛri ti yɛ näk nɛ kɛ näk yɛn Nuɛri. Ku yɛn lɛ riak ko jɛn ta̱a̱dun mi cia mi jiɛk lät bia media dhɔŋ. I̱ wiee yɛn. Ku yɛn Nuɛri accuse. Impossible accusation sometime. Cɛ lɛt. I mean, most of the time cɛ lɛt. So yɛn ka Nuɛr lɛ waŋkun. Mɛn go̱o̱r bɛɛr kɛ ko̱r bɛɛr ka ci kɔn jɛny kɛ bɛɛr kɛ run diaal. Yɛn wan kɔn ben cikɛ du cikɛ tekɛ bɛɛr cikɛ bɛɛr ŋɛc. Wan dɔn kɔn cikɛ cieŋ kɛ bɛɛr cikɛ bɛɛr ŋɛc. Kɔn tam lɛl wän kɔn kɛ dɔŋ kɔn cieŋ kɛ bɛɛr dap kɔn kɛl ŋi̱c kɔn culture yɛn. Ca ba moc kɛ time, ba moc kɛ limit bɛ tekɛ gua̱a̱th cuŋ na thi̱n. Kɔn ɛ tini. Puɔ̱ny thuk ci kɛn a go̱r. Ko mɛ te wi̱i̱diɛn mɛ te kä brain diɛn kɛn lɔcdiɛn. Go̱r kɛn ni wec mi la te ni bɛr thi̱n kɛ rɔ ci nɛ thilɛ jur mi go̱r nɛ. Bi kɛn go̱r jɛ wec ŋu. Ethiopia tɛ do̱r go̱r ɛn an cɛ go̱r ɛn an go̱r bɔ cieŋ gua̱rdiɛn. Nyin kulɛ ko wuna cieŋ kä Panyudo wuna cieŋ dho̱r bɛr wi̱i̱n go̱r. Ku ɛ wec Ethiopia kä South Sudan. Area diɛn te ni kɛn thi̱n bä. Ba cɛ rɛ bä lot kɛ ku system bä rɔ change kä South Sudan. Bi leadership mi dɔ̱diɛn bɛ ben mi bi wec ni democracy system. Bi raan cieŋ gua̱a̱k go̱o̱r bi cieŋ thi̱n across the country. So right dee cɛ bi jɛny alɔŋ di la road nɛ bɛ ɛn cu bɛ gäk ca tha wäl kɛl mi tekɛ 3 minute. Lɔ tɛth ko cia ben mɛ latdɛ kɔ support ni mɛ lat kɛ White Army kä Gambela wun nɛ guani kor ko bi yek bɛr ko ca nak baŋ kä thim yala federal government kä thim yala governor riɛn. Governor riɛn kula dhol bɛr duŋ Gambel. Thil bär mi thil bär gam jɛ gɔr bɛ bɛr accuse ki bɛ rɛy kɛ media. Kɛn kukɛ la accuse ni Nuɛri. Gambela Development Association ŋa̱t fundraising la bala dun mɔlɔ ma kä min keto. So yi kɛn gɔr wal kɛ kala wun duŋ rebellion. Thol kɛn yio̱k ko ba Nuɛri ba akor create Gambel. Nonsense accusation. Nɛy ti tekɛ criminal minded. Kɛn a ruac kɛ ruac mɔ. Development ŋa̱c yɛn ɛ federal government kä Ethiopia. Ca pay tok lɛn bɛ tekɛ fundraising party ca la ni thaar. So ŋa̱c yɛ federal wuna piny every month. Ku ba development ba la kä Gambela. Cɛ fail kui̱diɛn, and then tekɛ jealousy ku cɛ Nuɛr cikɛ fath ku mɛ lɛt kɛnɛ. Ku kɛ nɛy ti la tekɛ disunity, kɛ nɛy ti lo̱k ro̱diɛn, kɛ nɛy ti thuɔk go̱r. They can never unite under one thing bikɛn la. That's why they fail. Ci Nuɛr cikɛ succeed kɛ ni mɔ. Cikɛ connect kɛ federal government. Ku development kä Gambela kɛ lɛ ci kui̱ Nuɛr rɔ mɛni bär. Mɛni diaal mɔ benefit. Ku Gambela nɛni diaal. Ci Gambela Nuɛri. Ci Gambela bär. Aduŋ nɛni diaal. But ɛn mɛ lɛt bärɛ. Only bär bɛ tekɛ interest. Jɛn bi mɔ benefit. Bɛ mɔ ni bär kɛ benefit. So nɛ ci kɛn fit to be a leader. Ci kɛn fit to lead. They are not fit to lead. Ci kɛn wec moc insecurity. Ci na moc kɛ tribalism. Ci na divided. Nak kɛ naath kam dum lok lok, luc kɛ naath. Kap kɛ naath ko̱r. Cak kɛn cak mi thil mi jɔc a tɛny. But they cannot fit to lead. Leadership a jiɛn kɛ kɛ. Bikɛ lɔ lɔ̱ŋ. Ba nyuɔth how to lead. Kuäär ni ciaŋ ca lɛ tekɛ piny te ni lo̱k ni nhɔk. Kuäär lɛ ni ciaŋ ku ni diaal kɛ nɛɛk. Ku ruec kɛ time, kɛ time limit. Ruec nhiam, ruec rɛwdɛ. Diɔt di nɔŋ kiɛ bi lɛ jek pala kan ba kam rɛwdɛ diɛn. Kɛ ɣöö bi̱i̱ mi la kä mɛ yɛ raan. Ca kuany raan kɛ tet kua appoint ni ji̱ ŋa̱t ɛ political party kiɛ the prime minister. Anyway, ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ, ci ruac ɛlɔ̱ŋ. Gɔaa ni ruac nɛn kärɔadɛ, ɛn ban lɛ jɛ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Ɛni bia tekɛ mal yɛn diaal. Ɛni good night. So, ila ruac lɔc tɛth kɛ cia ben kɛ cok. Ban lɛ jɛ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Mi bɛ dhil tekɛ dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ bä jɛ run bä tekɛ bä ben kɛ live, and then bä la jɛ kɛ bia nɛn bä bɛ puth. So, ɛni good night. So, ŋuɛn diaal ɛ Gambɛl. Kuaru unite, and then mɛ lɛ din the right thing to do. So, mɛn ba lat, bi petition letter ba gɔaa Doctor Abiy, federal government, bi Nuɛri kɛnɛ Anyuak bikɛ allow kɛ bikɛ yieth, ku federal government jɛ fail kɛ bɛ state bɛ protect. So governor jɛ fail, ni own division kɛ state bä, ni jɛn bä bɛ jiɛn dee relief ca gɔr. Therefore, Nuɛr cɛ, Nuɛr, the White Army Nuɛri tin Gambɛl, the youth ci kɛn request ko bikɛ moc ni kɛ 1 month, ko bakɛ yieth kɛ ko thilɛ Gambɛl government, Gambɛl thilɛ government. Nɛy tin lät kɛn destruction ca nɛy nak baŋ. So moc ni kɛ time ko bakɛ yieth kɛ. I think petition la tin bɛ ben ba gɔaa Doctor Abiy. Ba respond ba kolo wek. So that's a good thing. So thank you. Bia tekɛ mal. My beautiful land, Gambela. My beautiful people. I'm into you more than anything. What me say? Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 Well, I say, my beautiful Gambela. When I wakes up at morning, I used to go to swim in Baro River, full of mangoes and trees alongside of the river. Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 We are five tribes, but no one know that we are five Tripoli. So this is big love we chose to one another. So let's keep the loving that way forever and ever. Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 Langsa Production Zero. Gambela is land of so much thing. I'm into you more than anything. The land full of natural resources. Gambela is land of so much thing. I'm into you more than anything. The land full of natural resources like benzene and water, gold mine and wildlife. Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 We are five in tribe, but one in spirit. Let's keep the love in our beautiful land, Gambela. What is that? Tut Lam Music, Zayla Production Zero. Yeah.